ཁག་ཆེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་ཚིག་འགན་ལེན་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt དང་ཡང་ན་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་ཐོབ་ཚུགས། ཁ་ཚིག་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600 དང་ཡང་ན་www.bbs.bt དེ་ལས་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་procurementbbs.bt@gmail.com གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏམ་ཁུ་འདི་ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཆ་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ལོངས་སྤྱོད་མ་བཏུབ་པའི་རྫས་ངན་ཅིག་འབདཝ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཏམ་ཁུ་དང་ཏམ་ཁུ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོན་སྐྱེད་ཀྱི་རིགས་ཚུ་བདེན་མིན་ཅན་སྦེ་དམ་འཛིན་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་འབྲུག་བཟའ་ཆས་དང་སྨན་རིགས་དབང་འཛིན་གྱིས་མི་མང་ལུ་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་གོ་དང་མི་མང་གི་ས་གོ་དཔེར་ན་ཚོང་སྡེ་ལྟེ་བ་སྤྲོ་ཁང་ལྟེ་བ་མི་མང་འཛོམས་ས་དང་ས་ཁོངས་བཙུགས་ཏེ་མི་མང་སྐྱེལ་འདྲེན་གྲྭ་ཚང་དང་བཤད་གྲྭ་དེ་ལས་ལྷ་ཁང་ཚུ་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོགཔ་ཨིན། གལ་སྲིད་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་ཁོངས་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་པ་ཅིན་འབྲུག་གི་ཏམ་ཁུ་དམ་འཛིན་བཅའ་ཡིག་2010དང་སྒྲིག་གཞི་2016དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་500རེ་ཕོགཔ་མ་ཚད་ས་ཁོངས་དེའི་འགན་འཛིན་ལུ་ཉེས་བྱ་མི་ངོམ་རེ་ལུ་རྩིས་རྐྱབ་སྟེ་དངུལ་ཀྲམ་སྟོང་ཕྲག་རེ་ཕོགཔ་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་ཁོངས་དེ་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མི་ཆོག་ཟེར་བའི་བརྡ་བྱང་ཚུ་སྦྱར་ཏེ་མེད་པ་ཅིན་ས་ཁོངས་དེའི་འགན་འཛིན་ལུ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་སྟོང་ཕྲག་10རེ་ཕོགཔ་ཨིན། ཏམ་ཁུ་བཙོང་མི་ཚོང་པ་ཚུ་གིས་འབད་རུང་ཏམ་ཁུ་དང་ཏམ་ཁུའི་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་ཕྱི་ཁར་གསལ་སྟོན་འབད་ནི་དང་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ནི་ལ་སོགས་པ་ཚུ་འབད་མ་ཆོགཔ་མ་ཚད་ཏམ་ཁུ་དུམ་རེ་རེ་སྦེ་ཡང་བཙོང་མ་ཆོགཔ་ཨིན། སྒྲིག་གཞི་འདི་ལུ་མ་གནས་པ་ཅིན་ཉེས་བྱ་སྟོང་ཕྲག་1ལས་སྟོང་ཕྲག་36གི་བར་ན་ཕོགཔ་ཨིན། དེ་ལས་ཚོང་པ་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ས་ཁོངས་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མི་ཆོག་ཟེར་བའི་བརྡ་བྱང་ཚུ་སྦྱར་ཏེ་བཞག་དགོཔ་ཨིན། སྒྲིག་གཞི་འདི་ལུ་མ་གནས་པ་ཅིན་འབྲུག་བཟའ་ཆས་དང་སྨན་རིགས་དབང་འཛིན་གྱིས་ཉེས་བྱ་དང་ཉེས་ཆད་ཚུ་དམ་དམ་སྦེ་བཀལཝ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་ཁོངས་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་ནི་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་འཛེམ་གནང་། ལགས་སོ། དང་པ་ར་ལས་རིམ་གཟིགས་བཞུགས་མི་ག་ར་ལུ་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་ང་གིས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རིས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་རང་ལུ་འཚོ་གཞེས་ཀྱི་སྐོར་ལས་དྲི་བ་དྲིས་ལན་གྱི་ལས་རིམ་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ཕུལ་ནི། ཏེ་ད་རིས་ལས་རིམ་ནང་ལུ་མགྱོནམ་སྦེ་ནཱ་བྱོན་མི་དཀོན་མཆོག་སྒྲོལ་དཀར་ཁོ་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་རང་ལུ་འཚོ་གཞེས་ནང་ལུ་ཞིབ་འཚོལ་འབད་ཡོད་དེ་གིས་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་བསྐྱེད་དེ་མི་ཅིག་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཁོ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཤིང་དང་ཤིང་འབྲས་ཁམས་མ་འདྲཝ་300དེམ་ཅིག་ནང་ལུ་མོ་བཏབ་འོས་འབབ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་མེད་ག་ཚུ་བལྟ་སྟེ་གིས་སྦེ་རང་བཞིན་གྱི་འཚོ་གཞེས་ཚུ་བཟོ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དྲི་བ་དང་པ་འདི་ར་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ད་མི་སེར་ལྟདམོ་གཟིགས་མི་ཚུ་དང་དེ་ལས་ན་གཞོན་ཚུ་ལུ་ལགས། ཏེ་རང་ལུགས་ཀྱི་འཚོ་གཞེས་ཟེར་མི་འདི་ག་བཟུམ་ཅིག་ལུ་ཧ་གོཝ་ཨིན་ན། ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་འཚོ་རྐྱབ་ཐངས་དང་རང་ལུགས་ཀྱི་འཚོ་གཞེས་ཀྱི་ཏེ་ཁྱད་པར་ག་ཅི་ར་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ལགས། ཨ་ནི་ཅིག་གསུང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་སྔོན་གོང་ལས་ར་ཕམ་ཚུ་གིས་ཕམ་རྒན་རྒས་ཚུ་གིས་ལཱ་འབད་དེ་སྡོད་པའི་འཚོ་གཞེས་འདི་ཡལ་མ་བཅུག་པར་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་བཞག་སྟེ་འདུག་ལགས། འབད་སྲོལ་འདུག། ཏེ་ད་རིས་སྐབས་ཅིག་ནང་ལྷོདཔ་ད་ལུ་འབདན་ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ཙི་རེ་ཉམས་འགྱོ་ས་མཐོང་སྟེ་དེ་ལས་ད་ང་གིས་ང་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་ར་གིས་ཤེས་མཐོང་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་ལས་ཕར་ཉམས་འགྱོ་མ་བཅུག་པར་ཤུལ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་བུ་གཞི་ཚུ་གི་སྐབས་ལུ་ཡང་དང་ཕུ་གི་ཕམ་ཚུ་གིས་འབད་མི་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདི་ང་བཅས་བར་ན་གོངམ་གི་ཕམ་ཚུ་གིས་བདག་འཛིན་འབད་དེ་འདུག། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཡང་འབད་སྲོལ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ལྟར་འབད་རུང་ངེ་ར་ནི་ད་དཔའ་ཉམས་འགྱོ་ནི་གི་དོན་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བདག་འཛིན་འབད་འབད་མི་ཨ་ནི་ཨིན། ཏེ་གཉིས་པ་གི་ཐད་ཁར་གཉིས་པ་ལུ་Professor Robin Sloggett, Director to the Grimwade Centre for Material and Cultural Conservation, University of Melbourne, Australia ལུ། ཏེ་ཁོང་གིས་རང་གི་འཚོ་གཞེས་རྐྱབ་མི་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདི་ད་ལྟོ་ཡང་ཡལ་མ་འགྱོ་བར་ནཱ་ར་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཁོང་གིས་ཤེས་ཞིནམ་ལས་ད་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཏེ་མར་ཨོསི་ཊ੍ރེ་ལི་ཡ་གི་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནང་ལུ་ཡང་ཅིག་ཨ་ནི་གི་སྐོར་ལས་ཚར་ཅིག་སྟོན་གནང་ཟེར་སླབ་སྦེ་དེ་ལས་མར་ཨོསི་ཊ੍ރེ་ལི་ཡ་ལུ་ཡང་ལོ་རེ་ནང་ཚར་རེ་ཨ་རྟག་ར་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་གནམ་ལོ་2023་2ལུ་ཚར་ཅིག་འགྱོ་ཡི། དེ་ལས་2024ལུ་ཚར་ཅིག་འགྱོ་ཡི་ལགས། ཏེ་ད་གསུམ་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ང་ར་གི་ཕམ་སྤུན་ཆ་ད་ལྟོ་ས་ཚུ་ག་ར་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་གནང་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་འཚོ་གཞེས་འཚོ་རྐྱབ་ནི་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདི་ཡལ་མ་འགྱོ་བར་བདག་འཛིན་འབད་བཞག་ཚུགས་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་དང་ཕུ་ལས་འབད་མི་གི་འཚོ་གཞེས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་སྔོན་མ་ལས་ཕམ་ཚུ་གིས་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་རིས་ནངས་པ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ཚལ་མ་ནང་འགྱོ་ཤིང་གི་དར་མ་ཚུ་བཏོག་འབག་འོང་བཙོ། ཏེ་འདི་སྐྱིབས་འདི་བཟོ་ས་གི་བཟོ་ནི་དང་སྐྱིབས་བཟོ་ས་གི་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་མིན་ནུག། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ང་བཅས་ཕྱི་ཁ་ལས་ར་ཉོ་དགོ་པས། ཏེ་མར་ལས་ཉོཝ་ད་སྐྱིབས་དཀརཔོ་སྦེ་ནཱ་ཉོ་འབག་འོང་། དེ་ལས་ཤིང་གི་དར་མ་ཚུ་ག་ར་བཏོག་འབག་བཙོ་སྦེ་ཏེ་སྐྱིབས་དཀརཔོ་སྦེ་ནང་ན་བཙུགས་ད་པ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་རྫས་སྦྱོར་སྨན་དང་ག་ནི་ཡང་བླུག་མ་དགོ་པས། དང་པ་ང་བཅས་གཟུགས་ལུ་མ་གནོདཔ། གཉིས་པ་ང་བཅས་ར་གི་ རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ལུ་མ་གནསཔ་སྦེ་ཨ་ནི་ཅིག་འདུག་ལགས། ཕྱི་ཁ་ལུ་འབད་འབདཝ་བཟུམ་གྱི་ཚོས་གཞི་རྐྱབ་པ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇམ་ཏོང་ཏོ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་སྨན་དང་རྫས་སྦྱོར་ཚུ་ཉོ། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཆུ་ཚ་ཏོམ་འདི་ནང་ལུ་བླུག། ཏེ་ཨ་ནི་ཚོས་གཞི་བཟོ། སྐྱིབས་འདི་ནང་ན་བཙུགས་སྦེ་ཏེ་ཕྱི་ཁར་བཏོན་ཞིནམ་ལས་རང་གིས་མནོ་མནོ་ས་གི་ཚོས་གཞི་གི་སྐྱིབས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་ཐོན་འོང་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཏེ་ནཱ་གིས་གསུངས་ཏེ་འབདཝ་ལས་ད་ཅི་ཏེ་ད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་འདི་བཟོཝ་ད་ལུ་ཏེ་སྔོན་དང་ཕུ་ལས་བཟོ་མི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ད་རྫས་སྦྱོར་ག་ཅི་ཡང་མ་བླུགས་པར་བཟོ་མི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གནམ་གཤིས་གནས་སྟངས་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་ག་ཅི་ལུ་ཡང་ཏེ་མ་གནོད་པར་ཡོད་ཟེར་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ད་ནཱ་འབད་རུང་ཡང་ད་ལེགས་པའི་དཀོན་མཆོག་ཁྱོད་ར་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་ནང་ལུ་ཏེ་ཞིབ་འཚོལ་ཅིག་འབད་འབད་ཞུ་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་ད་ཞིབ་འཚོལ་འབདཝ་ད་ལུ་ག་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཆ་རོགས་འབད་ཡི་ག། དེ་ལས་ནཱ་གིས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ག་ཏེ་ལས་ལྷབ་ཅི་ག་ལགས། སྔོན་མ་ལས་འབད་མི་གི་ཚོས་གཞི་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདི་འབད་བ་ཅིན་འདི་ལུ་ང་བཅས་ལུ་གནོད་པ་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག། དང་ང་བཅས་ལུ་མི་ལུ་མིན་ནུག། གནོད་པ་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་གནོད་པ་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ཚལ་མ་ནང་འགྱོ་ཤིང་ར་ཏོ་ཁ་ལས་ར་བརྡབ་བཏང་ནི་གི་མེན་ལགས། ཤིང་གི་ཐོག་ཁར་འཛེགས་ད་ཟེར་མི་ལགཔ་གིས་སྦེ་ཏེ་དང་པ་རྐྱངམ་ཅིག་བཏོག་སྦེ་དེ་ལས་འབག་འོང་ནི་ཅིག་ཨིན། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལོ་ཨ་རྟག་ར་ཤིང་ལྕངམ་བཙུགས་ནི་གི་ཨ་ནི་ཉིནམ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་ཏེ་དུས་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ཤིང་30་དེ་ཅིག་གི་དང་པ་བཏོག་བཏོག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སང་ཕོད་བཟུམ་ཅིག་ཤིང་60་དེ་ཅིག་རང་གིས་བཙུགས་སྦེ་དེ་ལས་སྦོམ་འགྱོ་བཅུག་ནི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་འདུག་ལགས། ཏེ་ཅིག་ཨ་ནི་གི་སྦེ་ཞུ་ཞུཝ་ཨིན། ཏེ་གཉིས་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཚལ་མ་ནང་ལས་འབག་འོང་མི་ཤིང་གི་དང་པ་འདི་བཙོ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་འདི་ང་གིས་འཐུང་ཡང་འཐུང་ཡི། ཏེ་ག་གིས་འབད་རུང་འཐུང་སྟེ་འབད་རུང་མི་འདི་ཨ་ནི་ལས་ཤི་ཤིཝ་ད་ན་ནཝ་ཟེར་དཔེ་དང་སྲོལ་ར་མིན་ནུག་ལགས། ཏེ་ཤི་བ་ཅིན་ང་ར་ར་ཤི་དགོ་པས། ད་ཚུན་ཚོད་ང་གིས་ཨ་ནི་ལཱ་འབད་ཆུ་ཡང་ང་གིས་འཐུང་ཡི། ག་ཅི་ཡང་ང་གིས་འབད་དེ་ཏེ་ང་ན་ནཝ་ཚ་ཚཝ་དང་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མེད་ལགས། ད་ཕྱི་ཁ་ལས་འབག་འོང་མི་གི་སྨན་འདི་ཚུ་བཙོ་སྦེ་ང་ལུ་འཐུང་ཟེར་སླབ་པ་ཅིན་ང་གིས་འཐུང་མི་ཚུགས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཆུ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་སྐྱིབས་ཚོས་རྐྱབ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ཆུ་གི་ཡུར་བ་ནང་འབོཝ་ད་ལུ་དེ་ཆུ་ཕྲང་ཕྲང་ས་མར་གཙང་ཆུ་ནང་འགྱོཝ་མས་ལགས། ཏེ་རང་གིས་འབད་ས་མིག་ཏོ་མ་མཐོངམ་གཙང་ཆུ་ནང་གི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་གནོད་པ་རྐྱབ་དོ་འོང་ལགས་སྨན་འདི་གིས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཤིང་གི་དང་པ་བཙོ་མི་འདི་གི་ཆུ་འདི་མར་གཙང་ཆུ་ནང་འབོཝ་ད་མར་བཀོ་བཏངམ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་གིས་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ལུ་གནོད་དགོཔ་ཅིག་དང་ཆུ་ནང་གི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་གནོད་དགོཔ་ཅིག་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་ལགས། ཏེ་ནཱ་གིས་ད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་ནང་ལུ་ད་རྒྱུ་ཆ་ཟེར་རུང་ཡང་ད་ཤིང་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་པ་ལགས། ཤིང་གི་འདབ་མ་ར་ཏོ་འདི་ཚུ། ཏེ་ད་ཤིང་འབདཝ་ད་ལུ་ཡང་ད་ཤིང་རྣམ་པ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་འདུག་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཤིང་ག་བཟུམ་ཅིག་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ག། ཏེ་ཨ་ནི་རྒྱུ་ཆ་ཚུ་ད་ས་གོ་འབད་བ་ཅིན་ས་གོ་ག་ཏེ་ལས་ར་ཐོབ་དོ་ཨིན་ན་སྨོ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཏེ་ད་ཤིང་གི་སྐོར་ལས་ཞུ་ད་པ་ཅིན་ཤིང་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ནང་ལུ་ཤིང་རྣམ་པ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་འདུག་ལགས། ཏེ་དེ་གི་ནང་དོན་ནང་ལས་ད་ཚུན་ཚོད་ང་གིས་ཤིང་300་དེ་ཅིག་གི་འདབ་མ་དང་པགས་ཀོ་འདི་ཚུ་གིས་འབད་ད་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་ནང་གསེས་300་གི་ནང་གསེས་ནང་ལས་100་130་དེ་ཅིག་གི་ཤིང་གི་ཚོས་གཞི་འདི་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་སྡོདཔ་མས་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་སྡོད་མི་ཚུགས་པས་ལགས། དཔེ་འདི་དྲག་སྟེ་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་རྫོང་ཁ་ནང་ག་ཅི་སླབ་ཨིན་ན་ང་གིས་མིང་མི་ཤེས། ཏེ་ཨིང་ལིཤ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཝའི་བར་ནམ་པ་ལཱནཊ་ཟེར་སླབ་འོང་ལགས། ཏེ་དང་ཕུ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་ཁྱིམ་གཡུས་ཁ་གི་ཁྱིམ་གྱི་ནང་གསེས་ནང་ཨེན་ཏ་དབུབ་ད་ལུ་ཏེ་ཨེན་ཏ་ཧུད་ཆིམ་ཆིམ་སྦེ་སེརཔོ་སྦེ་ཐོན་ས་གི་མཐོང་ཡི་ལགས་ང་གིས། ཏེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཤིང་འདི་དང་ཨ་ནི་ཤིང་ཅོག་ར་གཅིག་སྦེ་འདུག་ལགས། ཏེ་ཚོས་རྐྱབ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ཤིང་འདི་གིས་ཡང་བཏུབ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཤིང་འདི་གིས་བཏུབ། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ཤིང་གིས་ལོ་གཉིས་དེ་ཅིག་ཚོས་སྐྱིབས་གུ་ཚོས་གཞི་བཤལ་སྦེ་སྡོད་ད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་གིས་ལོ་15་དེ་ཅིག་འདུག་ལགས། ད་འདི་གི་སྐོར་ལས་ད་ནང་གསེས་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་འདི་ཏེ་ང་གིས་ཤེས་མི་ཚུགས་པས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ང་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་དུས་ཡུན་ཨེམ་ཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་འབད་ས་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཤིང་གི་ཚོས་གཞི་ཚོས་རྐྱབ་མི་སྐྱིབས་འདི་གིས་ལོ་མང་ཙམ་ཅིག་སྡོདཔ་མས། ཏེ་ཨ་ནི་གིས་ལོ་ལྔ་དྲུག་དེ་ཅིག་ནང་ལས་དེ་ལས་ཀ་ལར་ཚོས་གཞི་ཚུ་ཐོན་འགྱོ་ནི་འགོ་བཙུགས་མས་ལགས། ད་རང་བཞིན་ཚོས་གཞི་གི་ལཱ་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་ལུ་གོ་བ་ལེན་ཐངས་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ག་ར་ད་ཨམ་སྲུ་གིས་རྐྱངམ་ཅིག་འབད་འོང་ཟེར། སྤྲོ་བ་ཡང་ད་ཨམ་སྲུ་གིས་རྐྱངམ་ཅིག་བསྐྱེད་འོང་ཟེར་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ནཱ་ཕོ་སྐྱེས་ཅིག་ཨིན་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ལེགས་པའི་དཀོན་མཆོག་ཁྱོད་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་བཞིན་ཚོས་གཞི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་དང་དག་སྣང་བསྐྱེད་དེ་འདུག། ཏེ་སྤྲོ་བ་དང་དག་སྣང་འདི་ད་འགོ་དང་པ་ག་དེ་སྦེ་བསྐྱེད་བསྐྱེདཔ་ཨིན་ན། ལཱ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ཡི་ལགས། འདི་ནཱ་གིས་ལན་མ་ཞུ་ལས་སྔོན་མ་ང་ཅིག་ཞུ་ད་གེ། འདི་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་ཨིན། རང་རང་སོ་སོ་གི་སྤྲོ་བ་ལེན་སྤྲོ་བ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་དང་པ་ང་ག་དེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་སྒང་ངེ་གི་ཕམ་སྤུན་ཆ་ཚུ་ག་ར་ཕར་ཤར་ཕྱོགས་ལུང་པ་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ལུ་སྡོད་འོང་ལགས། ཏེ་དེ་གི་སྒང་ལུ་ངེ་གི་ཨ་པ་འདི་ཁ་གླིང་ནེ་ཤ་ནཱལ་ཧེནཌ་ལུམ་ཌི་ཝེ་ལོབ་མེནཊ་པོརོ་ཇེཀཊ་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་འོང་ལགས། ཏེ་དེ་སྒང་ལུ་ཨ་པ་ལཱ་འབད། དེ་ལས་གཞན་མི་ཡིག་ཚང་ནང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་ཁོང་ཚུ་ག་ར་གཅིག་ཁར་ལཱ་འབད། ཏེ་དེ་སྒང་རང་ཨ་ལུ་ཆུང་ཀུ་སྦེ་ཁོང་དང་གཅིག་ཁར་འདྲན་འདྲ་ཚལ་མ་ནང་འགྱོ། ཤིང་གི་འདབ་མ་ཚུ་བཏོག། མར་འབག་འོང་བཙོ། དེ་ལས་བཙོ་ཞིནམ་ལས་སྐྱིབས་དཀརཔོ་འདི་ཆུ་གི་ནང་གསེས་ནང་བཙུགས། ནང་ན་ལས་ཕྱི་ཁར་བཏོནམ་ད་ལུ་ཚོས་གཞི་མ་འདྲཝ་སྦེ་ཐོན་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་རང་གི་རང་མི་ཨ་ལུ་ཆུང་ཀུ་འབད་ནི་འདི་རང་གི་མིག་ཏོ་ཁ་ལུ་མིག་འཕྲུལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་མཐོང་། དེ་ལས་རང་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་ནང་ལས་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་ནི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཨམ་སྲུ་གིས་འབད་དགོ་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱིས་འབད་དགོ་ཟེར་མེད། རང་སོ་སྤྲོ་བ་ལེན་ཐངས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཨིན། གཅིག་སྤྲོ་བ་ལེན་ཐངས། ཏེ་གཉིས་པ་འདི་རང་སོ་སོ་གི་རྣམ་ཀུན་ལས་དང་རྣམ་ཀུན་ཨིནམ་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ད་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ཀ་ཆེན་གཅིག་འདི་སྨོ་ལགས་ང་བཅས་ལམ་སྲོལ་འདི་ཉམས་སྲུང་འབད་དགོཔ་སྦེ་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོགས་གཞིས་ཀྱིས་ལགས་ང་བཅས་ཀྱི་ལམ་སྲོལ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ར་ཉམས་སྲུང་འབད་ཚུགས་ལགས། རང་སོ་སོ་གིས་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ཨིན། ད་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་གིས་ད་ང་གིས་ཤེས་ཟེར་མེན། ང་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འབད་འབདཝ་གི་ཤེས་ཤེས་མིག་ཏོ་གིས་མཐོང་མཐོངམ་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་གིས་སྤྲོ་བ་འདི་ཚོགས་རྐྱབ་ནི་ནང་ལུ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་འབདཝ་མས། ད་མི་ང་གིས་ང་ར་གིས་ཤེས་མི་ཅིག་ནང་ལུ་ང་གིས་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་འབདཝ་མས། དེ་ལས་ད་རུང་སོ་སོ་མི་གཅིག་གིས་ད་རུང་སོ་སོ་ཅིག་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ང་བཅས་ར་གི་གཞུང་གིས་འབད་དགོ་རོགས་ཀྱིས་འབད་དགོ་ཟེར་མེད་ལགས། མི་རང་གིས་ར་གདོང་ཁར་འཐོན་སྦེ་འབད་སྦེ་རང་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདི་རང་གིས་ར་བདག་འཛིན་འབད་དགོ། རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་རང་གིས་ར་བདག་འཛིན་འབད་དགོ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ཀ་ཆེན་གཅིག་ནང་ལུ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་བདག་འཛིན་འབད་དགོ་ཟེར་དུས་ཏེ་མགུ་དང་དཀྱིལ་ར་གྱོན་ནི་གི་འདི་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་གི་རྒྱན་ཆ་ཨིན། འདི་ང་བཅས་ར་གི་ངོ་རྟགས་ཨིན། ཏེ་ངོ་རྟགས་འདི་གྱོན་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ར་སྐྱིདཔ་དགོ་པས། སྐྱིདཔ་དགོཔ་ད་ལུ་ཚོས་གཞི་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་སྦེ་དགོ་པས། ཏེ་ཨ་ནི་ཚོས་གཞི་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཚལ་མ་ནང་ལུ་ཤིང་གི་འདབ་མ་ཚུ་བཏོག་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཚོས་གཞི་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཐོནམ་མས། ཏེ་འདི་འཐག་འཐག་སྦེ་གྱོན་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་བདག་འཛིན་འབདཝ་མས། ཏེ་བདག་འཛིན་འབདཝ་ད་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་འགྲུབ་ནི་མས། འགྲུབ་ནི་བཟུམ་མཐོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་ལགས། ཏེ་སློབ་དཔོན་དཀོན་མཆོག་ཁྱོད་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྨོ་ལགས་ད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཏེ་ད་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་སྡོད་ནི་མེན་པར་ཞིན་ན་ནཱ་སློབ་དཔོན་གྱིས་ཏེ་ཀི་དེབ་ཅིག་ཡང་པར་སྐྲུན་འབད་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཀི་དེབ་པར་སྐྲུན་འབད་དགོ་པའི་གི་གནད་དོན་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན། ཏེ་ཨ་ནི་ཀི་དེབ་ནང་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་ར་ཧ་གོ་ཚུགས་ག་སྨོ་ལགས། ཡང་ནཱ་གི་ལཱ་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ན་ཡང་ཅིན་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་གི་སྐོར་ལས་ར་ཏེ་སོ་སོ་སྦེ་ར་པར་སྐྲུན་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་ཅིག་གསུང་གནང་ལགས། གནམ་ལོ་2017ལུ་ང་ར་གི་ཨའི་གྱོངས་ཡི་ལགས། ཏེ་འདི་མ་གྱོངམ་གི་སྔོན་མ་ལོ་ལྔ་དེ་ཅིག་གི་སྔོན་མ་ལུ་ང་ལུ་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་སླབ་དེས་ལགས་ཨའི་གིས། ད་རང་གིས་ཤེས་མི་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་འདི་རང་གིས་ཀི་དེབ་ཅིག་ནང་ལུ་བྲིས། དེ་ལས་རོགས་ལུ་བྱིན། ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རང་གི་ཡོན་ཏན་འདི་སྤེལ་ཏེ་སྤེལ་ཏེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་དེ་སྦེ་སླབ་དེས་ལགས། ཏེ་དེ་སྒང་ལུ་ཨའི་གིས་སླབ་ད་ལུ་ང་གིས་མ་ཉན་ལགས། ཉན་ཡང་མ་ཉན། ནངས་པ་འབད་གེ་ནངས་པ་འབད་གེ་གནངས་ཚེ་འབད་གེ་ཟེར་བཀོ་བཞག་སྟེ་དེ་ལས་གནམ་ལོ་2017ལུ་མོ་གྱོངས་ཡི་ལགས། ཏེ་མོ་གྱོངམ་ད་ལུ་མོ་གིས་ང་བ་མངམ་ང་བ་ལོག་ལྟབ་གཉིས་ལྟབ་གསུམ་ལྟབ་མོ་གིས་ཚོས་གཞི་གི་སྐོར་ལས་ཤེས་ལགས། ཏེ་ད་མོ་གྱོངམ་ཅིག་ད་མོ་དང་གཅིག་ཁར་མོ་གིས་ཤེས་མི་དང་ཚུ་ག་ར་མོ་དང་གཅིག་ཁར་ཡར་སོ་ནུག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་མོ་གྱོངས་ཞིནམ་ལས་ཚུར་འབདན་གནམ་མེད་ས་མེད་ལོ་རྒྱུས་འབད་ཡི་ལགས། ཏེ་དེ་སྒང་སླབ་ད་ལུ་ར་ཀི་དེབ་གུ་བྲིས་ད་པ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལུ་མོ་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་ང་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་ངེ་གི་ཨ་པ་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་ང་བཅས་གསུམ་གྱིས་ཤེས་ཤེསཔ་གསུམ་བསྡོམས་ད་པ་ཅིན་ལོ་200དེ་ཅིག་གི་ཐབས་དང་གནས་སྐབས་ཐབས་ཤེས་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་བདག་འཛིན་འབད་ཚུགས་ནི་གི་ཨ་ནི་ཅིག་བྱུང་བྱུང་འོང་ཟེར་ཨ་ནི་ལོ་རྒྱུས་འབད་དེ་དེ་ལས་འབདན་ཏེ་གནམ་ལོ་2018དེ་ཅིག་ནང་ལས་དེ་ལས་ང་ད་ལྟོ་པར་སྐྲུན་འབད་མི་ཀི་དེབ་འདི་ཏེ་འབྲི་ནི་གི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་ལས་ཏེ་རྐྱངམ་ཅིག་དེ་ལས་ང་ཀི་དེབ་འདི་ཨ་ནི་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ཡི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ད་སློབ་དཔོན་གྱིས་ཞུ་མི་ཚུ་ཉན་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ལམ་སྲོལ་དང་འབྲེལ་བ་སྦོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་ལམ་སྲོལ་དང་འབྲེལ་བ་སྦོམ་སྦེ་ཨིན་ནི་འདི་གིས་ལྷན་ཁག་དང་ལས་སྡེ་སོ་སོ་ཚུ་གིས་མ་པ་རྒྱབ་སྐྱོར་སྦོམ་སྦེ་ར་འབད་དགོཔ་འདུག། ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་སྨོ་ལགས་ངོ་རྐྱང་གི་གནས་ཚད་ཁར་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ལགས་ཏེ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདི་ཚུ་བདག་འཛིན་འཐབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ར་འབད་དགོཔ་འདུག་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཡོད་མེད་ག་ར་གཞུང་གིས་འབད་དགོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་འབད་དགོ་ཟེར་མེད་ལགས། རང་རང་སོ་སོ་གི་མི་རང་རྐྱང་གིས་མནོ་བསམ་བཏང་རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དོན་ལས་མཐའ་དོན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མཐའ་དོན་མ་འོངས་པ་བུ་གཞི་ཚུ་གི་མཐའ་དོན་ལས་མནོ་བསམ་བཏང་ཤེས་མི་དང་བཏང་པ་ཅིན་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གཞུང་གིས་འབད་དགོཔ་ལོ་རོགས་ཀྱིས་འབད་དགོཔ་ཟེར་མེད། རང་གིས་ཤེས་མི་འདི་རང་གིས་འབད་ར་བདའ་ཆི་བ་ཅིན་རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་དང་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཚུ་བདག་འཛིན་འབད་དེ་ལུས་འོང་ལགས། དཔེ་ད་འདི་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་གིས་ངེའི་གནམ་ལོ་2005ལས་འགོ་བཙུགས་མི་ད་ཚུན་ཚོད་ང་ཨ་ནི་ཀིབ་ཚོགས་རྐྱབ་ནི་གི་ལཱ་འབད་རི་སརཆ་ཚུ་འབད་དེ་སྡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ལྟོ་དུས་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་རོགས་ཕྱི་ཁ་ལས་University of Melbourne གིས་རང་ལཱ་འབད་འབདཝ་གི་ནང་ལུ་ཧ་ལས་ཏེ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་ཏེ་རོགས་ཁོང་གིས་མར་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནང་ལས་ཕར་དཔེ་ཆ་སྟོན་ནི་གི་འབོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་རང་སོ་སོ་གི་རང་རྐྱང་གིས་སྦེ་འབད་རུང་མ་བཏུབ་ཅིག་ག་ནི་མིན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ད་ལྟོ་ད་ང་བཅས་ངོ་རྐྱང་གི་གནས་ཚད་ཁར་ག་ཅི་ར་འབད་དགོཔ་འདུག་ག་དེའི་སྐོར་ལས་ཞུཝ་ད་ལུ་ལགས། ཏེ་ད་རང་ལུགས་ཀྱི་ཚོས་གཞི་ཟེར་མི་འདི་སྨོ་ལགས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས་འཕྲུལ་ཆས་དང་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་དུས་ཅིག་ཨིན་མས་པ་ལགས། ཏེ་ད་དེང་སང་གི་དུས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ལགས་ན་གཞོན་ཚུ་གིས་སྤྲོ་བ་ག་དེ་སྦེ་ར་བསྐྱེདཔ་མས་ལགས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ད་སྤྲོ་བ་མ་བསྐྱེད་པར་སྨོ་ལགས་ཉམས་ནི་བཟུམ་ཅིག་མཐོང་པ་ཅིན་ད་གཞུང་གིས་འབད་རུང་སྨོ་ལགས་རང་རྐྱང་གི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་ཡང་ག་ཅི་འབད་དགོཔ་འདུག་ལགས། བུ་གཞི་ཚུ་གིས་ད་ང་བཅས་ར་མ་འོངས་ད་ལྟོ་གི་མི་ཚུ་གིས་སྤྲོ་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་བསྐྱེད་མི་འདི་དང་པ་ཁོང་གིས་མ་ཤེས་པས་ལགས། ཨ་ནི་གི་སྐོར་ལས་ཚོས་གཞི་ང་བཅས་ར་ཚལ་མ་ནང་ལས་ཤིང་ཚུ་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་ཚོས་གཞི་འཐེན་དོ་ཟེར་སླབ་སྦེ་ཨ་ནི་རོགས་ཀྱིས་ཁོང་གིས་ཧ་མ་གོ་ཁོང་གིས་ཧ་མ་གོ་བར་འདུག་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་ཁོང་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་འཐབ་ཡང་མིན་ནུག་ལགས། ཏེ་ད་ལག་ལེན་འཐབ་ད་ཤེས་མཐོང་འབད་ད་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་ཁོང་གིས་རོགས་ཨ་ནཱ་ལས་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་འབད་ནི་གི་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡང་འདུག་ལགས། ང་ག་དེ་སྦེ་ཤེས་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ ཏེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་འགྱོ་ས་ནང་ལུ་ཁོང་གིས་ཡང་ག་ལས་ག་ནི་ཡང་མ་ཤེས་པས་ལགས། དེའི་སྐོར་ལས་ཁོང་ཡང་ང་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ཐོག་ལས་སྦེ་ང་ནཱ་ལཱ་འབད་ས་ཚུ་མཐོང་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཁོང་སྤྲོ་བ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་ང་མར་འབོ། ད་སྔོན་མ་ང་འགོ་དང་པ་འགྱོཝ་ད་ཁོང་གིས་ག་ནི་ཡང་མི་ཤེས་ལགས། ད་ཚར་གཉིས་ཟེར་འགྱོཝ་ད་ལུ་ད་ལས་ཁོང་གིས་ད་ཨ་ནི་ཤིང་འདི་གིས་ཨ་ནི་ཚོས་གཞི་ཅིག་འཐོན་ནི་མས་ཟེར་ཏེ་ཁོང་གིས་ཤེསཔ་མས་ལགས། ཏེ་དེ་ཅོག་ར་གཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་ཚུ་འབད་རུང་ང་བཅས་རའི་སློབ་གྲྭ་ནང་གི་ཨ་ལུ་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ཚལ་མ་ནང་ཚར་གཅིག་ད་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་ཏེ་རྒྱང་མཐོང་སྦེ་བསྟན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ལྟ་མི་ཚུ་གིས་ལྟ་དེ་ལས་སྤྲོ་བ་ད་དང་ཉན་ཚུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་འཐོན་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་རེ་བ་ཡོད་ལགས། ལགས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གོ་དོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྨོ་ལགས། ལས་བྱེདཔ་རྒན་ཁྱོད་ཁྱོད་ར་ཡང་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་ལགས་དཔེ་ཆ་སྟོན་པར་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ཡུ་ནའི་ཊེཌ་ཀིང་ཌམ་ལུ་ཡང་ད་འགྱོ་བ་ར་འགྱོ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ནཱ་གིས་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ལགས། ཏེ་ནཱ་གི་མཐོང་སྣང་ག་དེ་སྦེ་ར་ཡོདཔ་ཨིན་ན་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གི་ཕར་ལུ་ངོས་ལེན་ག་དེ་སྦེ་ར་འདུག་ལགས། འདི་མ་ཞུ་ལས་སྔོན་མ་ང་བཅས་ར་ནཱ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གི་སྐོར་ལས་ཞུ་ད་གེ། ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ད་ལྟོ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་མ་འཐོན་མི་འདི་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནཱ་མི་ཚུ་གིས་མ་ཤེས་པར་ཏེ་སློབ་ཕྲུག་གི་ཨ་ལུ་སློབ་ཕྲུག་ཡོད་མི་ཨ་ལུ་ཚུ་གིས་མ་མཐོང་པར་ཨིནམ་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་རུང་ཕྱི་ཁ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ནཱ་ང་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ནང་མཐོང་། ང་ལཱ་ག་དེ་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་ན། ཚོས་གཞི་ག་དེ་སྦེ་འཐོནམ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་ཚུ་མཐོང་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ང་མར་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་གི་འབོ། དེ་ལས་མར་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ལཱ་གཅིག་ཁར་འབད་འབྲེལ་བ་གཅིག་ཁར་སྦེ་འབད་འབད་ལཱ་འབད་བལྟཝ་ད་ལུ་ཁོང་སྔོན་མ་ལས་མ་མཐོངམ་གི་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ག་ར་སྨན་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ཚོས་རྐྱབ་རྐྱབ་ཀྱི་རྐྱངམ་ཅིག་མཐོང་ནི་འདི་གིས་ཏེ་རང་བཞིན་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཤིང་གི་འདབ་མ་ཚུ་གིས་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཧ་ལས་ཏེ་འདུག་ལགས། ཏེ་དེ་མ་ཚད་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་སྐྱེས་ཏེ་མར་ང་ལུ་མར་ལུ་ཟླཝ་གཅིག་ནང་ཟླཝ་གཅིག་སྡོདཔ་ད་ལུ་ཉིནམ་གཅིག་ཟེར་མི་འདི་ཡང་སྟོངམ་སྦེ་མ་བཞག་པར་འགོ་བཙུགས་བཙུགས་པའི་གི་ཉིནམ་ནང་ལས་མཇུག་མ་བསྡུ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་སྐྱེས་ཏེ་ཤིང་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཁོང་ར་གིས་སྦེ་འཐུ་འབག་འོང་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་སྦེ་སྤྲོ་བ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་ར་ཏེ་རོགས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཡུ་ནའི་ཊེཌ་ཀིང་ཌམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་མེན་ལགས། སོ་སོ་སྦེ་ར་ཨིན། ད་ལྟོ་ང་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ན་ཧིང་འགྱོ་འགྱོ་དང་དུས་ཅི་འགྱོ་འགྱོ་གི་གཉིས་ཀྱི་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཨོཕ་མེལ་བོརན་གྱིས་ཁོང་ར་གི་ཝེབ་སའིཊ་ནང་བཙུགས་སྦེ་བཏང་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཕར་ཡུ་ནའི་ཊེཌ་ཀིང་ཌམ་གྱི་ས་མར་སི་ཀུལ་ཟེར་ཅིག་འདུག་ལགས། སོ་ཨ་ནཱ་གི་མི་ཚུ་གིས་ཨ་ནི་སྐོར་ལས་མཐོང་མཐོངམ་མས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་མགྱོགས་པ་ར་ཟླཝ་གཅིག་གཉིས་དེ་ཅིག་གི་རྒྱབ་ཁ་ལས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཉིས་ཀྱི་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་ཏེ་ཕར་ཁོང་གི་གཙུག་སྡེ་ནང་ལུ་འོང་སྦེ་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཉིས་ཅིག་སྟོན་གནང་ཟེར་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ག་དེ་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་ན་ག་དེ་སྦེ་ཚོས་གཞི་རྐྱབ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་སྟོན་གནང་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་སྟེ་ཡོད་ལགས། ནཱ་ལས་བྱེདཔ་རྒན་ཁྱོད་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་རང་ལུགས་ཚོས་གཞི་ནང་ལུ་ར་ལཱ་འབད་དེ་གིས་ལོ་ཡང་མང་རབས་ཅིག་ར་འགྱོ་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ནང་ལུ་ལགས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ལོ་ངོ་ལེ་ཤ་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་ལགས་ནཱ་གི་ད་ཚོས་གཞི་དྲག་ཤོས་ཡང་ཅིན་ཚོས་གཞི་དགའ་ཤོས་ཅིག་ཡོད་ག་སྨོ་ལགས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ད་ཡོད་པ་ཅིན་འདི་ག་ཅི་སྦེ་ཚོས་གཞི་འདི་དགའ་ཤོས་ཡང་ཅིན་ནཱ་གི་དྲག་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ན་འདི་གསུང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ང་གིས་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ད་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གནམ་ལོ་2095ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་གིས་ག་ར་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བཞག་བཞགཔ་ཨིན། ཏེ་ཀི་དེབ་སྦེ་འདི་གནམ་ལོ་2021ལུ་ཏེ་ཀི་དེབ་ཅིག་སྦེ་ང་གིས་བཟོ་སྦེ་ཏེ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ཡི། ད་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་འབདན་ཏེ་ང་ར་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་འབད་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཨོཕ་མེལ་བོརན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ལོ་མཇུག་ཁམས་ཅིག་དང་སང་ཕོད་ཀྱི་ལོ་འགོ་བཙུགས་ཁམས་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ང་གིས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་མི་ཚུ་ག་ར་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ད་ང་གིས་ཚོས་རྐྱབ་ས་གི་ནང་ལས་ཤིང་ཧམ་པ་མ་འདྲཝ་ཅིག་མ་འདྲཝ་མང་སུ་ནང་ལས་ད་ཅིག་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་རྫོང་ཁ་ནང་སླབ་སྲོལ་འདི་རམ། ཏེ་ཨིང་ལིཤ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་ཌི་གོ། ཏེ་ཚོས་གཞི་འབད་བ་ཅིན་ཀ་ལར་ཧོནམ་ཐོནམ་ཚོས་གཞི་ཧོནམ་ཐོནམ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཤིང་འདི་འབདན་ཏེ་འདམ་ག་མནོ་ས་ཁོ་མི་སྐྱེ་ལགས། མོང་སྒར་ལྕགས་མཁར་སྤམ་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་སྐྱེ་དོ་ལགས། ཏེ་དེ་ནང་ཡང་མི་ཚུ་གིས་བདག་འཛིན་འབད་བཞག་དགོ་མི་འདི་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཁོང་ར་ལོ་གཅིག་ནང་ཆོ་ག་རིམ་གྲོ་འབད་རུང་ཆོ་ག་འབད་རུང་ཚར་གཅིག་རྐྱབ་མས་ལགས། སོ་ཨ་ནི་རྐྱབ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་རམ་ཤིང་གི་འདབ་མ་གཅིག་གཉིས་དེ་ཅིག་ཁོང་ར་གིས་ཡར་མཆོད་བཤམ་ནང་བཀལ་དགོ་པའི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་མི་གུང་པ་གཅིག་གཉིས་དེ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་རམ་འདི་བདག་འཛིན་འབད་འབད་བཞག་ནུག་ལགས། ཏེ་དེ་སྒང་ལས་ར་ང་བཅས་དང་ཕུ་གི་མི་ཚུ་གིས་ཡང་ཏེ་ཧོནམ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་རམ་ཟེར་མི་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་འཐབ་ས་འདུག། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི་ཀིབ་ཧོནམ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཟླཝ་ཟླཝ་ལོ་སྦེ་དགོཔ་མས་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་སྤྲོ་བ་མངམ་ར་ཤིང་ཡོད་པའི་ཡོད་ས་གི་ནང་ན་ལས་མངམ་ར་ཨ་ནི་ཚོས་གཞི་ཧོནམ་བཟོ་ནི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ལཱ་འབདཝ་ད་ལུ་ས་ཁར་སྡོད་ནི་དང་ཤེས་ཐོག་བརྡུང་སྡོད་ནི་གི་གོ་སྐབས་མ་པ་ལས་ར་མེད་པས་ལགས། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཨ་ནི་ལཱ་འབད་མི་དང་གཅིག་ཁར་ལཱ་འབད་འཕྲོ་སྦེ་ར་བཞག་དགོཔ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་སྤྲོ་བ་མངམ་བྱུངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་ཐད་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ད་ལྟོ་མི་སེར་འཚོ་བ་འདི་ཡར་དྲག་གཏང་དགོ་པ་ཅིན་མ་པ་ར་ཚོང་འབྲེལ་ནང་ཡང་ཅིན་ཏི་རུ་ཅིག་མ་པ་ར་ནང་ན་དགོ་པས་པ་ལགས། ཏེ་ནཱ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ལགས་ རང་བཞིན་གྱི་འཚོ་གཞི་འདི་བཟོ་ཞིནམ་ལས་ད་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་ཐད་ཁར་ལུ་ག་དེ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ག་མ་གཏོགས་ག་ཅིག་གསུང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མ་པ་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ད་རང་བཞིན་གྱི་འཚོ་གཞི་བཟོ་ནི་འདི་ནཱ་གི་སྤྲོ་བ་ཨིན་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་སྤྲོ་བ་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་མ་འོངས་པ་ལུ་ལགས་ཨ་ནི་སྤྲོ་བ་འདི་ད་མ་ཉམས་པར་བཞག་ནི་གི་དོན་ལུ་ཡང་ཏེ་ནཱ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ར་འབད་ནི་སྦེ་འཆར་གཞི་བརྩམ་དོ་ལགས། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་གིས་ང་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཏེ་ང་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་དོན་ལས་འབད་འབདཝ་རྩ་དང་སྤུ་ལས་ར་མེད། དང་པ་ང་ར་གི་སྤྲོ་བ། གཉིས་པ་ར་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཨིན་མས་ཟེར་མནོ་སྦེ་ཏེ་འདི་བདག་འཛིན་འབད་བཞག་ནི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ང་བཅས་ལུ་ར་ཕོག་འོང་ཟེར་མནོ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་བདག་འཛིན་འབད་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་ལགས། ད་ཤུལ་མ་གི་ང་བཅས་ར་གི་བུ་གཞི་སྐབས་ལུ་གི་དོན་ལུ་འདི་ཏེ་ད་ང་གིས་གོང་ལུ་ཞུ་ཡི། ཞིབ་འཚོལ་འབད་མི་འདི་ལོ་མཇུག་ཁམས་ཅིག་དང་སང་ཕོད་ཀྱི་ལོ་འགོ་བཙུགས་ཁམས་ཅིག་ལུ་ཐོན་འོང་། ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཤུལ་ལས་ཀྱི་ཨ་ལུ་ཚུ་གིས་ཏེ་འདི་ནང་བལྟ་རུང་བཏུབ་མ་བཏུབ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། དང་པ་ཨ་ནི། གཉིས་པ་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ང་ར་སྡོད་སྡོདཔ་ཚུན་ཚོད་དེ་ལས་ང་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་མཐོངམ་ཚུ་དེ་རུང་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་ལྷབ་པར་འོང་མི་ཚུ་ལུ་ང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་མི་གཅིག་དང་གཉིས་ལུ་དེ་སྦེ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་འོང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་མི་དེ་གིས་ད་རུང་གཉིས་གསུམ་དེ་ཅིག་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གིས་ཉམས་མ་བཅུག་པར་བཞག་ནི་གི་སེམས་བསམ་དང་སེམས་ཡོད་ནི་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་ལགས། ད་དྲི་བ་མཇུག་ར་ལགས། ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་དང་དེ་ལས་ན་གཞོན་རང་ལུགས་ཀྱི་འཚོ་གཞི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་ནཱ་གིས་བསླབ་སྟོན་ཡང་ཅིན་བསླབ་བྱ་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ཕུལ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ཡོད་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རང་གི་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་འདི་ནེ་ཅིག་སྦེ་བཀོ་མ་བཞག། རང་གིས་ཤེས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མ་ཤེས་ཤེས་ཤེསཔ་མ་ཤེསཔ་རང་གིས་འབད་ད་ཚར་གཅིག་འབད་མ་འབདཝ་ཙམ་ཅིག་ཨིན་མས། ཚར་གཅིག་འབད་ཞིནམ་ལས་འབད་མ་ཚུགསཔ་ལོ་མ་ཤེསཔ་ལོ་ཟེར་མི་འདི་མ་པ་ལས་ར་མིན་ནུག། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་རང་གིས་ཨ་ཙི་ཙི་ཤེས་པ་ཅིན་ཏེ་ཉམས་འགྱོ་མ་བཅུག་བཀོ་མ་བཞག། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ར་འབད་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་འབད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཅིག་དང་ཏེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་མ་པ་ལས་ར་མ་ཤེས་ག་དེམ་ཅིག་གུ་ཅིག་བར་ན་སྐོརམ་ལས་ཐོགས་ཆེ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འབད་གནང་། ཏེ་ང་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་ང་གིས་བསྟན་བྱིན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་རིས་ཀྱི་ད་རང་བཞིན་འཚོ་གཞི་གི་དྲི་བ་གི་དྲིས་ལན་གྱི་ལས་རིམ་འདི་ཨེམ་ཅིག་སྦེ་མཇུག་བསྡུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་རང་བཞིན་གྱི་འཚོ་གཞི་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ལམ་སྲོལ་ལུ་ཉམས་སྲུང་འབད་དགོཔ་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཁག་ཆེཝ་ཨིན་ན་སློབ་དཔོན་དཀོན་མཆོག་ཁོ་ར་གིས་གསལ་རི་རི་སྦེ་ནཱ་ལུ་གསུངས་གནང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་སློབ་དཔོན་དཀོན་མཆོག་ཁོ་ར་ནཱ་ལུ་དུས་ཚོད་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ནཱ་བཅར་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀྲ་ཤིས་གཡང་རྩེ་གོང་ཕུ་སྐྱིད་པའི་གླིང་རྩིས་གཞུང་འབྲིང་རིམ་སློབ་གྲྭའི་ནང་དད་ལྡན་མི་མང་གིས་ལོ་ལྟར་སྐུ་རིམ་ཞལ་འདེབས་ཕུལ་མིའི་ཐོག་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་དང་ལྷག་པར་མི་དབང་མངའ་བདག་ཡབ་སྲས་སྐུ་འཁོར་ལྷན་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་དབུ་གཙོས་པའི་བློན་འབངས་རྣམས་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ལོ་ལྟར་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་བསྟན་སྤྱིའི་སྐུ་རིམ་འབྱུང་བའི་སྤྱི་མདོས་ཆེན་མོ་དང་མི་ཁ་དགྲ་བཟློག་ཐུན་གསུམ་བདུན་ཟུར་སྤར་ཁ་དང་སྨེ་བའི་དགུ་མིག་དུར་མིག་དགེ་མདོས་བཙན་མདོས་བདུད་མདོས་ཀླུ་མདོས་སྨན་མདོས་མཚོ་སྨན་དགུ་མདོས་གནམ་སྒོ་ས་སྒོ་ཚུ་བཅས་པའི་གསུང་ཆོག་འདི་རང་ཟླ་8པའི་23ལས་29དང་སྤྱི་ཟླ་9པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལས་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་1ཚུན་བཀྲ་ཤིས་སྒང་རབ་སྡེའི་བླམ་གནས་བརྟན་མཆོག་གི་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རྩིས་ཀྱི་སློབ་ཕྲུག་70ལྷག་ཙམ་ཅིག་གིས་ཉིན་གྲངས་བདུན་གྱི་རིང་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་འདི་ཁར་དད་ལྡན་སྦྱིན་བདག་ཕོ་མོ་ག་ར་འབད་རུང་རང་སོའི་གཟུགས་ཁ་ལས་གླུད་རེ་ཕྱེ་སྟེ་སྐུ་གླུད་ནང་བཙུགས་གནང་ནི་དང་འབྲུ་སྣ་དང་སྙན་དར་རེ་འབག་འོང་སྟེ་མདོས་ནང་བླུགས་ཞིནམ་ལས་ཐུགས་སྨོན་རེ་བཏབ་གནང་པ་ཅིན་གོང་ལུ་ཞུ་མི་ཚུ་གི་ཉེས་པ་སེལ་བའི་བཟློག་ཐབས་སྐུ་རིམ་ལོགས་སུ་སྒྲུབ་མ་དགོ་པའི་ཁར་གཞན་ཡང་སྲོག་ལུས་དབང་ལུང་དགོ་མི་ཚུ་ཡང་དེ་གིས་ཕན་ཐོགས་ནི་ཨིནམ་ལས་ག་ར་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་ཚུགས་པ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་སྦེ་མཁྱེན་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་1763636དང་17432473གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་དང་རིག་རྩལ་གྱི་ཁྱད་རིག་དབྱེ་ཞིབ་ཀྱི་ཚེས་གྲངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་བསྒྲགས་འབདཝ་ཨིན། དེ་ཡང་སྤྱི་ཟླ་9པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་19དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཨང་གྲངས་101ལས་125དང་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5ཚུན་ཨང་གྲངས་126ལས་150ཚུན་འབད་ནི། སྤྱི་ཟླ་9པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་21དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ཨང་གྲངས་151ལས་183ཚུན་འབད་ནི། ཕྱིར་སེལ་གྲུབ་མི་གི་མིང་ཐོ་དང་ཨང་གྲངས་ག་ཅི་ནང་ལུ་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་དེ་ལས་དུས་ཚོད་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མི་སྟོབས་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600 ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། འབྲུག་མེ་ཏོག་ལྟ་བཤལ་གྱིས་ཟླ་རིམ་བཞིན་དུ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་160,000སྦེ་ཉིན་གྲངས་22ཀྱི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་དོ་ཡོདཔ་ད་གནས་བཤདཔ་ཡང་བོད་སྐད་ཤེས་མི་ཡོདཔ་མ་ཚད་གནས་བཤད་ཚུ་ཡང་རྣམ་ཐར་དང་བསྟུན་ཏེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་དེ་གི་སྐབས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་ཡང་3་སི་ཊར་དང་4་སི་ཊར་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོདཔ་ལས་བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་བཀའ་དབང་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་77737319གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་གནམ་གྲུའི་ཤོག་འཛིན་ངོ་ཚབ་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་འཕུར་འགྲུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཤོག་འཛིན་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ཡང་གདམ་ཁ་དང་པ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་14ལུ་སྤ་རོ་ལས་ལྡི་ལི། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་17ལུ་ལྡི་ལི་ལས་ཨིས་ཊན་བུལ། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་24ལུ་ཨིས་ཊན་བུལ་ལས་ལྡི་ལི་དང་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལུ་ལྡི་ལི་ལས་སྤ་རོ་ལུ་ཨིན་མས། གདམ་ཁ་གཉིས་པ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་14ལུ་སྤ་རོ་ལས་ལྡི་ལི། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་17ལུ་ལྡི་ལི་ལས་ཨིས་ཊན་བུལ། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་24ལུ་ཨིས་ཊན་བུལ་ལས་བེང་ཀོག། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལུ་བེང་ཀོག་ལས་སྤ་རོ་ལུ་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་9པའི་སྤྱི་ཚེས་24དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་ཚིག་འགན་ལེན་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt དང་ཡང་ན་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་ཐོབ་ཚུགས། ཁ་ཚིག་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600དང་ཡང་ན་www.bbs.bt དེ་ལས་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་procurementbbs.bt@gmail.com གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏམ་ཁུ་འདི་ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཆ་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ལོངས་སྤྱོད་མ་བཏུབ་པའི་རྫས་ངན་ཅིག་འབདཝ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཏམ་ཁུ་དང་ཏམ་ཁུ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོན་སྐྱེད་ཀྱི་རིགས་ཚུ་བདེན་མིན་ཅན་སྦེ་དམ་འཛིན་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་འབྲུག་བཟའ་ཆས་དང་སྨན་རིགས་དབང་འཛིན་གྱིས་མི་མང་ལུ་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་གོ་དང་མི་མང་གི་ས་གོ་དཔེར་ན་ཚོང་སྡེ་ལྟེ་བ་སྤྲོ་ཁང་ལྟེ་བ་མི་མང་འཛོམས་ས་དང་ས་ཁོངས་བཙུགས་ཏེ་མི་མང་སྐྱེལ་འདྲེན་གྲྭ་ཚང་དང་བཤད་གྲྭ་དེ་ལས་ལྷ་ཁང་ཚུ་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོགཔ་ཨིན། གལ་སྲིད་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་ཁོངས་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་པ་ཅིན་འབྲུག་གི་ཏམ་ཁུ་དམ་འཛིན་བཅའ་ཡིག་2014་2016དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་500རེ་ཕོགཔ་མ་ཚད་ས་ཁོངས་དེའི་འགན་འཛིན་ལུ་ཉེས་བྱ་མི་ངོམ་རེ་ལུ་རྩིས་རྐྱབ་སྟེ་དངུལ་ཀྲམ་སྟོང་ཕྲག་རེ་ཕོགཔ་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་ཁོངས་དེ་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མི་ཆོག་ཟེར་བའི་བརྡ་བྱང་ཚུ་སྦྱར་ཏེ་མེད་པ་ཅིན་ས་ཁོངས་དེའི་འགན་འཛིན་ལུ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་སྟོང་ཕྲག་10རེ་ཕོགཔ་ཨིན། ཏམ་ཁུ་བཙོང་མི་ཚོང་པ་ཚུ་གིས་འབད་རུང་ཏམ་ཁུ་དང་ཏམ་ཁུའི་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་ཕྱི་ཁར་གསལ་སྟོན་འབད་ནི་དང་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ནི་ལ་སོགས་པ་ཚུ་འབད་མ་ཆོགཔ་མ་ཚད་ཏམ་ཁུ་དུམ་རེ་རེ་སྦེ་ཡང་བཙོང་མ་ཆོགཔ་ཨིན། སྒྲིག་གཞི་འདི་ལུ་མ་གནས་པ་ཅིན་ཉེས་བྱ་སྟོང་ཕྲག་གཅིག་ལས་སྟོང་ཕྲག་36གི་བར་ན་ཕོགཔ་ཨིན། དེ་ལས་ཚོང་པ་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ས་ཁོངས་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མི་ཆོག་ཟེར་བའི་བརྡ་བྱང་ཚུ་སྦྱར་ཏེ་བཞག་དགོཔ་ཨིན། སྒྲིག་གཞི་འདི་ལུ་མ་གནས་པ་ཅིན་འབྲུག་བཟའ་ཆས་དང་སྨན་རིགས་དབང་འཛིན་གྱིས་ཉེས་བྱ་དང་ཉེས་ཆད་ཚུ་དམ་དམ་སྦེ་བཀལཝ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཏམ་ཁུ་འཐུང་མ་ཆོག་པའི་ས་ཁོངས་ནང་ཏམ་ཁུ་འཐུང་ནི་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་འཛེམ་གནང་། འབྲུག་གློག་མེ་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བསམ་རྩེ་ནོར་བུ་སྒང་ཨིན་ཌསི་ཊི་རི་ཡལ་པཱརཀ་ནང་ལུ་KV66འབད་མི་ཌབ་ལ་སར་ཀིཊ་ཊེ་རཱནསི་མི་ཤཱན་ལའིན་དང་GISགཉིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཚར་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་དེ་ནང་ལུ་སྤྱི་ཟླ་9པའི་སྤྱི་ཚེས་21དང་22ལུ་གློག་ནུས་བླུགས་བཞག་ནི་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་ས་གོ་ནང་ལུ་འབྱོན་ནི་ལས་འཛེམ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གློག་མེ་ལས་འཛིན་གྱི་ཧོངས་ལས་དེ་སྦེ་མཉམ་འབྲེལ་མཛད་གནང་མི་ལུ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་བྱ་སྟབས་མ་བདེཝ་བྱུང་མི་ལུ་བཟོད་པ་བཞེས་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། སྤ་རོ་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་ཡོད་པའི་ཀ་རྡོར་ཚེམ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་གོ་བཙེམ་ཤེས་མི་བུ་གསུམ་གྱི་ས་སྟོང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་འབྲུག་མི་གོ་བཙེམ་ཤེས་མི་ཚུ་གིས་17912175 དང་17589943གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དབང་འདུས་ཕྱོགས་སྦས་ཡུལ་སྣང་གྲགས་གནས་འདི་ཨུ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེའི་གསུང་ལས། ཕྱོགས་བཅུའི་བདེ་གཤེགས་རང་བཞིན་འདུས་པའི་གནས། གནས་འདིར་ཕྱིན་པ་ཙམ་གྱིས་བྱང་ཆུབ་ཐོབ། དྲན་པ་ཙམ་གྱིས་ངན་སོང་སྐྱེ་སྒོ་བཅད། མཐོང་ཐོས་ཙམ་གྱིས་འཁོར་བའི་འཇིགས་པ་བྲལ། མཇལ་བ་ཙམ་གྱིས་ཚེ་རབས་སྡིག་སྒྲིབ་དག། གནས་འདིར་བདེན་མེད་སྐྱེས་པའི་རྣལ་འབྱོར་ཚོགས། དཔལ་རི་པདྨ་འོད་ཀྱི་ཕོ་བྲང་ན། ཨུ་རྒྱན་ང་དང་མཇལ་བ་ཐེ་ཚོམ་མེད། ཕྱག་དང་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་བྱེ་བྲག་རྣམས། ཚེ་འདིར་བདེ་སྐྱིད་དངོས་གྲུབ་རྣམ་གཉིས་ཐོབ། ཕྱི་མ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རིར་སྐྱེ་བ་ཡིན། བདེ་བ་ཅན་དུ་སྐྱེ་བ་ཐེ་ཚོམ་མེད། གནས་ཁྱད་པར་ཅན་འདི་ལྟ་བུའི་ནང་། གཏེར་ཆེན་རྡོ་རྗེ་གླིང་པའི་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ངན་སོང་ཀུན་སྐྱོབ་གཙོ་འཁོར་བཞི་གཏེར་བཞེས་གནང་མི་ལོ་ལྟར་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་གླང་དར་མ་ཎི་འབུམ་སྡེ་འདི་འཛམ་གླིང་དམག་འཁྲུག་ཞི་ཐབས་དང་འབྲུག་གི་སྤྱི་ནོར་དམ་པ་མི་དབང་ཡབ་མེས་སྲས་གསུམ་སྐུ་འཁོར་ལྷན་རྒྱས་དང་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་དབུ་གཙོས་པའི་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་བུ་རྣམས་སྐུ་ཚེ་བརྟན་ནས་འབྲུག་གི་བློན་འབངས་རྣམས་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་ཐབས་དང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ནད་ཡམས་མུ་གེ་ཞི་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་གནས་མ་ཉམས་པར་ཟངས་མདོག་དཔལ་རི་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དང་བཛྲ་གུ་རུ་དུང་སྒྲུབ་ཉིན་གྲངས་21གི་རིང་ཚོགས་འབུམ་དང་བཅས་བཙུགས་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་དང་བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་ནི་གི་ཐུགས་འདོད་ཡོད་མི་དད་ཅན་སྐྱེ་བོ་ཕོ་མོ་ཚུ་ཞལ་ཕྱག་དང་ཞལ་རས་གཟིམ་ཕྱག་ཚུ་བསྣམས་ཏེ་རང་ཟླ་བརྒྱད་པ་སྔ་མའི་ཚེས་29སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལུ་འཛོམས་གནང་ཟེར་མས། གཏོང་ཕོད་ཅན་གྱི་སྦྱིན་བདག་ཚུ་གཤིན་གསོན་གཉིས་ཀྱིས་ཐུགས་རྗེ་གནང་སྟེ་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། སྦྱིན་བདག་ལུང་བསྟན་སྤྲུལ་སྐུ། སངས་རྒྱས་སྤྲུལ་སྐུ། ཐིམ་ཕུག་དཔལ་དབང་པར་ཁང་། སྦྱིན་བདག་སངས་རྒྱས་དབང་མོ། དབང་འདུས་སྟག་སེང་ཁྱུང་འབྲུག་གི་སྦྱིན་བདག་པ་སངས་རྡོ་རྗེ། སྤ་རོ་བྱང་ས་ལས་སྦྱིན་བདག་ཨམ་བདེ་སྐྱིད། གཡང་རྩེ་ཁམས་དྭངས་འབྲུག་མེ་ཇི་ཀལ་སྦྱིན་བདག་བསམ་གཏན་དབང་འདུས། ཨོ་རེན་ཊལ་ལྟ་བཤལ་སྦྱིན་བདག་སི་རི་ཇ་ན་གུ་རུ། གཡང་རྩེ་བཙན་མཁར་ཨུ་རྒྱན་མཚན་ལྡན་གྱི་སྦྱིན་བདག་ཀརྨ་རྒྱལ་མཚན་ཚུ་གིས་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77451831དང་17752368ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལུས་པའི་ས་ལུ་བརྟག་དཔྱད་ཁང་དང་ལས་བྱེདཔ་གི་ཁང་མིག་དེ་ལས་2.0 MLD water treatment plant གི་བཟོ་བཀོད་དང་བཙུགས་སྒྲིག་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་ཐོབ་ཚུགས་ནི་དང་རིན་བསྡུར་སྔོན་འགྲོའི་ཞལ་འཛོམས་འདི་སྤྱི་ཟླ་9པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ཁང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་7ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་30ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་རེ་ཌིའོ་ཡི་ཨིན་སྐད་ལས་རིམ་བཟོ་མི་ཡང་ན་གསལ་བཤད་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་དང་རིག་རྩལ་གྱི་ཁྱད་རིག་དབྱེ་ཞིབ་ཚེས་གྲངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་བསྒྲགས་འབདཝ་ཨིན། དེ་ཡང་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་8ལས་10ཚུན་གོ་རིམ་སྦེ་བཟོ་ཞིནམ་ལས་ཐིམ་ཕུག་ཆུ་བ་ཆུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་8དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཨང་གྲངས་1ལས་25དང་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5ཚུན་ཨང་གྲངས་26ལས་50ཚུན་འབད་ནི་ཨིན། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་9དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཨང་གྲངས་51ལས་75དང་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5ཚུན་ཨང་གྲངས་76ལས་100ཚུན་འབད་ནི་ཨིན། སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་10དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཨང་གྲངས་101ལས་114ཚུན་འབད་ནི་ཨིན། ཕྱི་གསལ་འབྲུག་མིའི་མིང་ཐོ་དང་ཨང་གྲངས་ག་ཅི་ནང་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་དེ་ལས་དུས་ཚོད་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོད། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མི་སྟོབས་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། འབྲུག་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འབྲུག་གི་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པའི་ཚོགས་ཐེངས་གཉིས་པ་དེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་བདུན་ཕྲག་གཉིས་པའི་ནང་ཚོགས་གནང་ནི་གཏན་འཁེལ་སོང་ཡོདཔ་ལས་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་འདུ་ཚོགས་དང་བཙུགས་ཏེ་ལྷན་ཁག་དང་ལས་སྡེ་དེ་ལས་ས་གནས་གཞུང་ཚུ་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་ནང་གོང་འཕེལ་དང་འབྲེལ་བའི་གནད་དོན་མེན་པར་གཞན་ཁག་ཆེ་བའི་གནད་དོན་རེ་གསུང་གྲོས་གནང་དགོཔ་ཡོད་པ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་16གི་ནང་འཁོད་གྲོས་གཞི་སྔོན་འགྲོའི་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་བཙུགས་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་ལམ་སྟོན་དང་འཁྲིལ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་དྲུང་ཆེན་ཡིག་ཚང་ནང་ལྷོད་དགོཔ་དང་གལ་སྲིད་གོང་གི་ཚེས་གྲངས་ཀྱི་ནང་འཁོད་མ་ལྷོད་པ་ཅིན་གནད་དོན་ཚུ་ཚོགས་ཐེངས་ཀྱི་གྲོས་གཞི་གྲལ་ཁར་བཙུགས་ཐབས་མེད་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་གཞི་ཕུལ་ཐངས་ཀྱི་ལམ་སྟོན་ཚུ་ཡང་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་གཙུག་སྡེ་སོ་སོ་ཚུ་ལས་སྙན་ཞུ་དང་གྲོས་གཞི་རེ་ཕུལ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་རྫོང་ཁ་དང་ཨིང་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་གནང་དགོཔ་དང་ལྷན་ཁག་དང་ལས་སྡེ་ཁག་ཚུ་ལས་སྙན་ཞུ་དང་གྲོས་གཞི་དཔྱད་ཡིག་དང་མཐུན་འབྲེལ་རེ་ཕུལ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་ཐོག་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་བརྒྱུད་དེ་གང་མགྱོགས་གནང་དགོཔ་ས་གནས་གཞུང་ངམ་རྫོང་ཁག་ཚུ་ལས་གོང་འཕེལ་དང་འབྲེལ་བ་མེད་པའི་གནད་དོན་གལ་ཆེན་གྱི་ཞུ་ཡིག་རེ་ཕུལ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་རྒེད་འོག་ཚོགས་སྡེ་དང་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་བརྒྱུད་དེ་ཁྲི་འཛིན་དང་རྫོང་བདག་གིས་ལག་བྲིས་དང་བཅསཔ་སྦེ་གནང་དགོཔ། དེ་ལས་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་གཙུག་སྡེ་དང་ལྷན་ཁག་ལས་ཁུངས་དང་ལས་སྡེ་ཚུ་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་ནང་སྙན་ཞུ་ལ་སོགས་པའི་ཡིག་ཆ་ག་ཅི་ར་ཕུལ་རུང་རྫོང་ཁའི་ཐོག་ལས་ཚུལ་དང་ལྡནམ་སྦེ་གནང་དགོཔ་དང་དེ་མེན་པར་ཨིང་སྐད་ཐོག་ལས་གནང་པ་ཅིན་དྲུང་ཆེན་ཡིག་ཚང་གི་ཧོངས་ལས་སྙན་ཞུ་ཡི་གུ་དགོས་མཁོ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཡོད་རུང་ངོས་ལེན་མ་འབད་ནི་ཨིནམ་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། Kuzuzangpo, welcome to BBS News. I'm Sonam Pem with the English news updates. Let's begin with the headlines. Prime Minister Tshering Tobgay meets and discusses collaboration with Singapore's Prime Minister and senior officials. Police charge Phuentsholing excavator driver with negligent homicide in death of mother and daughter. And RTC Women's FC win BOB Women's National League, their back-to-back titles since the establishment in 2022. And now the details. Singapore's Prime Minister Lawrence Wong hosted a private luncheon for Prime Minister Tshering Tobgay at the Istana today. The two leaders discussed shared interests, focusing on potential investments in Gelephu Mindfulness City. Prime Minister Tshering Tobgay also met with Senior Minister and former Prime Minister Lee Hsien Loong and later joined Ambassador Curtis S. Chin at the 11th Asia Summit hosted by the Milken Institute. Their conversation highlighted Bhutan's key priorities, including developing Gelephu Mindfulness City and boosting tourism. The Phuentsholing Police forwarded the accident case involving a wheeled excavator that claimed the life of a woman and her daughter to the Office of the Attorney General yesterday. The 18-year-old driver is charged with negligent homicide. According to the Penal Code of Bhutan, the offence of negligent homicide is a fourth degree felony with a prison term ranging from 3 to 5 years. Meanwhile, the construction company that owns the excavator is charged for negligence in exercising control retained by employer in accordance with Section 89 of the Civil Liability Act. The accident occurred last month. The Tsu-Lha Lopen of the Central Monastic Body is presiding over the 23rd annual Moenlam Chenmo of Haa starting today. Over 1,000 devotees attended the prayer ceremony. The 5-day event will conclude on Sunday. The prayer ceremony is performed for world peace and the well-being of the country and all sentient beings. The Loetsu Lopen of the Central Monastic Body consecrated two statues at Dunglhagang Gewog Lhakhang in Tsirang today. Two cousin brothers from the Gewog sponsored the statues, including an 8.5-foot tall Chenrezig and a Zhabdrung statue, which is over 5 feet tall, spending nearly a million ngultrum. In the afternoon, the Loetsu Lopen also administered Mani Lung and Chenrezig Wang to the devotees. The two individuals will also cover the expenses for the consecration, which amounts to over 500,000 ngultrum. I cannot work like others since I did not study, given that I come from a disadvantaged family. I offered the statue in consultation with my brother to ensure that the little money I make from selling cardamom does not go to waste. སེམས་ཅན་རང་དང་རང་དང་སྤུས་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཧབ་ཏུ་རོ་བེ་ད་དེ་ཏབ་ཏུ་གི་བ་ནོང་ཅོ་ན་རྨི་ལམ་དང་། ང་དང་དེ་ད་ཤ་ཝམ་ལུང་ཤིང་དུ་ལྟ་བུ་དུ་བེ་བུ་དུ་བེ་བུ་དུ་བེ་བུ། There is no way I could have worked to make such an offering in Wamrong. We had to carry loads on our backs before the roads arrived. After that, we planted cardamom. As my brother said, we did not seek donations from anyone, but some did offer contributions when discussing the project. Here's some interesting news for residents of Gelephu Thromde. If you spot any stray livestock, you can report it to the Thromde administration and receive a reward. The Thromde Tshogde adopted this initiative as part of efforts to create a more organized and mindful living environment in Gelephu, alongside designating the second day of every month as Zero Waste Day. The Gelephu Thromde will impose fines on livestock owners who allow their animals to roam freely in the town, as this damages plants and pollutes the environment, according to the Thromde. Half of the fines collected from defaulting owners will be rewarded to individuals who report stray livestock to the Thromde. Owners will be fined 1,000 ngultrum for the first offense, 2,000 ngultrum for the second, and 3,000 ngultrum for the third. ད་རིས་ནངས་པ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་གཙོ་བོ་ར་ག་དེ་ཐོནམ་སྨོ་ཟེར་ང་བཅས་ནཱ་ལས་ནང་འཁོད་ནང་ལས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་སྦོམ་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། The issue is not so much with the locals. The problem lies with cattle and goats coming in from the neighboring border town of Datgari. These animals make the area unhygienic and destroy flowers and plants. We have one monitoring staff member in the Environment Division, but it is difficult to cover the entire Thromde. ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ལྟ་རྟོག་འབད་ནི་དེ་ལས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ད་རང་བཞིན་མཐའ་འཁོར་གྱི་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་ལྟ་རྟོག་པ་ཅིག་འདི་ཚུ་འདི། སོ་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཁྲོམ་སྡེ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་འདི་ཏོག་ཏོ་སྦེ། I feel this system will benefit the Thromde. The Thromde alone cannot solve this issue when animals enter from various places. ལཱ་ཁག་མི་ཚུ་འབད་ན་ས་གནས་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཁ་ལས་ཐོན་འོངམ་ད་ལུ། Meanwhile, the Thromde Tshogde has also decided that regional offices within Gelephu Thromde will now observe the second day of every month as Zero Waste Day. On this day, office staff should collectively clean their office premises and surrounding areas. The initiative aims to ensure that Gelephu Thromde remains clean, organized, and free of disruption, aligning with the broader objective of the Gelephu Mindfulness City. Gelephu Thromde consists of six demkhongs. For Karma Wangdi in Gelephu, this is Singye Dema for BBS News. Considering the risks of accidents along the road between Khuruthang and Punakha Dzong, and with the rise in the vehicular traffic, the Punakha District Administration is planning to widen the road. More than 49 million ngultrum has been proposed from the small development project for the work. Currently, the road is narrow, causing inconveniences for commuters. An official from the Punakha District Administration said that the administration is planning to widen selected portions of the road and blacktop them. A footpath will also be laid if budget gets approved. The narrow road has posed risks to travellers. Residents living nearby have been requesting for the widening of the road several times in the Dzongkhag Tshogdu. The road was built in 1971. There is a risk of getting in an accident along this road. Moreover, it is difficult to give way when we encounter heavy vehicles. Likewise, there is no footpath, which causes inconveniences. All sorts of cars ply this road. We have to be cautious when we come across rash drivers. Accidents are very likely if we are not mindful of oncoming cars. ད་ལམ་འདི་རྒྱ་ཆུང་དྲགས་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ལམ་འདི་རྒྱ་ཆུང་དྲགས་ཡོད། The road is narrow. On the other hand, the population is increasing every year, so there is high chance of accident. Some accidents actually happened along this road in the past. We have a school here in Khuruthang town, and then there is Punakha Central School. Accidents are highly likely during the school hours. ཏེ་ད་འགྲོ་དོན་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐུག་རྐྱེན་བྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ག་རི་ལམ་རྒྱ་ཆུང་ཞིནམ་ལས་མ་པ་ལས་ Since the road is narrow, accidents are occurring often. There was an accident recently, so it is important to widen the road. This problem can be solved if there is a separate footpath and if the road is widened. Meanwhile, resurfacing works are ongoing between Mochu Parking and Changyul. The district administration has also proposed over 14 million ngultrum from the small development project to construct footpath along that road. For Changa Dorji in Punakha, Deki Lhazom for BBS News. In Pema Gatshel, the week-long Yongla Goenpa Phurba Drupchen ended today. Hundreds of devotees from Pema Gatshel and nearby districts gathered in the monastery's courtyard as early as 4 in the morning. The Phurba Drupchen began as a powerful spiritual ritual to strengthen Bhutan's sovereignty against external threats. Yongla Goenpa is one of the most revered monasteries in the eastern region. Founded in the 18th century by Khedrup Jigme Kundrel, the Goenpa serves as a significant spiritual site for the people of the eastern districts. བོད་དང་རྒྱ་དམག་ཟེར་ཏེ་དེ་སྒང་ནས་ཐོན་ཡོད་དོ་མས། འདི་རྒྱ་དམག་ཐོན་པའི་སྒང་དེ་ད་ཟློག་ཐབས། In the past, there were invasions from the north and conflicts in the south. The wars in the south were brought to an end only when Lama Jigme Kundrel was called to conduct a Drupchen here. Since then, the Phurba Drupchen has become an annual event. རྒྱ་དམག་དེ་ཨ་ནི་ལས་བཟློག་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ཕུར་པ་དེ་ལོ་ལྟར་བཞིན་གནང་སྦེ་དེ་གི། According to records, the monastery was further developed in 1968 by Lama Sonam Zangpo, who oversaw the construction of sacred relics and chörtens. The following year, a thriving monastic community was established and the annual Phurba Drupchen, mask dances and other rituals were reinstated. According to elderly people attending the ceremony, this week-long festival is not merely a local event. Our grandparents told us that if the Phurba Drupchen is conducted at the Rigsum Goenpa in the Upper East and at Yongla in the Lower East, it is believed that wars and conflicts will be reduced. We also experienced the sacredness of the Drupchen during the 2003 war, which brought peace and tranquility to the country. On the final day today, the Lamnete of Pema Gatshel Rabdey presided over the Phurba Wang. Devotees also received blessings from the sacred relics of Phub. For Thinley Dorji in Pema Gatshel, this is Sherab Dorji, BBS News. Experts from Bhutan, Europe and South Asia gathered in Thimphu to explore emerging trend in media in South Asia and Europe. The conference held yesterday discussed on the multifaceted landscape of freedom of speech and the impact of artificial intelligence, AI, on elections. The conference featured two panel discussions focusing on navigating freedom of speech and the impact of artificial intelligence on elections, focusing into various aspects of the two topics. The main aim of the conference, titled Emerging Trends in Media in South Asia and Europe, is to understand the changes, transformation in the media landscape, not just in Bhutan, not just in South Asia, but also in Europe. So, in order to understand the issue properly, we have invited experts from Germany, Europe, Bhutan, and India. During the panel discussions, a speaker from Sri Lanka mentioned the challenges faced in maintaining a free press globally. The fourth pillar or fourth estate of democracy, we call the independent media, is being captured. That's what Frank said in even Germany. It's captured either by political interest or economic interest. So the due role of watchdog role is missing now. So people have started losing the trust. He also added that content creators and social media influencers are also challenging the journalists by creating content without journalistic procedure such as fact-checking and editorial processes. With the emergence of AI in election campaigning in the region to influence voters, it is also used by politicians to send personalized messages across linguistic divides to establish contact with voters. This new development is leaving media professionals questioning the authenticity of online content that could potentially impact voting patterns and election results. Imran Khan was removed from office through a vote in the Pakistani parliament. He is currently in jail. He turned to AI. And so we would have Imran Khan, AI Imran Khan, speaking to voters. On December 17th, 2023, there was a video that was published by PTI, that is his party, went live, and 8.5 million people watched Imran Khan address the nation, not knowing that this was not the real Imran Khan. Discussing on the various aspects of the usage of AI, the speakers had contrasting opinions on the case of AI being an equalizer and divider of society. There have been initiatives to start a newspaper, for example, a few years ago, where they would translate it simultaneously in different languages. But of course, it's so much work. You can never, like, keep up with the, you can never be on point to actually make these kind of media projects actually work. And this would be one positive example of how it could equalize. For Pakistan, it's just not the case. AI would actually be the actual divider of society. And I'll explain why. We have a huge digital divide in Pakistan. So let me just give a statistic. 48% of Pakistani population does not have stable internet connections. 27% of the Pakistani population cannot differentiate between an AI-produced video and a normal video. Organized by the Bhutan Media Foundation and the Friedrich Naumann Foundation for Freedom South Asia, members of the Thimphu Press Club and foreign delegates attended the event. For Pema Tshomo, this is Deki Lhazom for BBS News. In sports, RTC Women's FC are the champions of the BOB Bhutan Women's National League yet again. The champions secured the title in style, defeating Highlander Girls FC 11-0 in Tsirang today. With two more games to play before the end of the season, the champions claimed the title with a perfect record with eight wins from eight games. In a record-breaking season, the champions defended their title, scoring 85 goals, averaging 10-plus goals in every match. Let us hear the reaction of the winning captain. རི་ཛལ་ཊི་ཨ་ནི་བཟུམ་འབག་ནིའི་དོན་ལས་ང་བཅས་ར་ང་བཅས་ཀྱི་ཊིམ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨེ་ཕོརཊ་གནམ་མེད་ས་མེད་ར། Our team has been working hard to come up with this result. We went through rigorous trainings from the beginning of the league. We are very happy with the result because we were optimistic about the win from the beginning of the season. ང་བཅས་ལིག་འདི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ར་རྒྱལ་ར་རྒྱལ་ནི་ཟེར་དུས་ཅི་ང་བཅས་ཀྱི་ཊོ་ཕི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ར་འབག་ནི་ཟེར་ར་མནོ་སྦེ་ར་འོང་ཡི། ཏེ་ཐོབ་སྦེ་འབད་ད་སེམས་དགའ་ཡི་ཟེར་ར་ཞུ་ནི། Headlines. Prime Minister Tshering Tobgay meets and discusses collaboration with Singapore's Prime Minister and senior officials. Police charge Phuentsholing excavator driver with negligent homicide in death of mother and daughter. And RTC Women's FC win BOB Women's National League, their back-to-back title since the establishment in 2022. In the weather forecast from the NCHM, partly to mostly cloudy weather with isolated light rain is expected over the country tomorrow. And on Friday and Saturday, mostly cloudy to cloudy weather with light rain is expected over the country. Thunderstorms with gusty winds are likely over the isolated places during the same period. And that's all from the newsroom. For news and updates, visit bbs.bt or follow us on social media. Thank you for joining us. The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for six cabin attendants. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administration Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with relevant documents within 2nd of October 2024 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please see Druk Air website www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting language and proficiency test for the post of five radio producers or anchors, English. The language and proficiency test will be conducted from 8th till 10th of October 2024 in phase wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. Please find below the schedule for candidate reporting. 8th October, serial number 1 to 25, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 26 to 50, 2 p.m. to 5 p.m. 9th October, serial numbers 51 to 75, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 76 to 100, 2 p.m. to 5 p.m. 10th October, serial numbers 101 to 114, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer the list of shortlisted candidates, serial numbers and reporting time on our website www.bbs.bt. For inquiries, contact the HR section at 322-600 during office hours. BPC has successfully completed the construction of 66 kilovolt double circuit transmission line and 66 kilovolt GIS at Nobogang Industrial Park, Samtse. The test charging of the 66 kilovolt system is scheduled with effect from 21st to 22nd September 2024. The general public in the vicinity are requested to take necessary precautions and avoid any activities near the transmission line during this period. BPC solicits your cooperation and inconvenience caused is highly regretted. The Dzongkhag administration in Punakha invites bids from eligible bidders for the design, supply, erection, installation and construction of 2.0 MLD water treatment plant with lab and staff quarter at Lobesa, including O&M. A complete set of bidding documents can be purchased from procurement office till 7th of October 2024 during office hours. The pre-bid meeting shall be conducted on 25th of September 2024 at Dzongkhag Tshogdu Hall from 9 a.m. to 5 p.m. and the bids shall be opened on 7th of October 2024 at 2:30 p.m. For the well-being of all sentient beings and to ensure everlasting peace and prosperity in the country, as well as for the long life of His Majesty and the royal family, the annual Kurim such as Chungwa Chide, Mikha Dado, Themsum, Tenzur, Parkha, Mewai Gumik, Durmik, Gyodi, Tsendi, Duide, Lude, Mende, Tsomen Gude, Namgo and Sago will be conducted from September 25th, 2024 to October 1st, 2024, corresponding to the 23rd to the 29th day of the 8th month of the Bhutanese calendar at Gongfu Kipling School of Astrology in Trashiyangtse. The 7-day grand Kurim will be presided over by the Lamneten of Trashigang Dzongkhag along with over 70 monks. For more details, please call 17626336 or 17432473. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing informs the general public and the road users along the Pasakha Manetar Primary National Highway that effective from September 17th, 2024, the Bailey Bridge at Singgechu, located 1.65 kilometers from Pasakha, is fully closed to all heavy vehicles, whether loaded or empty. This decision has been made due to the further deterioration of the bridge's condition after its closure to loaded heavy vehicles in the first week of September 2024 following structural damage. The department requests all road users to avoid driving heavy vehicles over the bridge for your safety and the safety of others. Please use the Thimphu-Phuentsholing Highway as an alternative route. In the meantime, the department is exploring alternative solutions to allow all types of vehicles to pass through Singgechu at Pasakha. All are requested to cooperate in this matter. Please note that the authorities will not be responsible for any consequences resulting from non-compliance. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing notifies that the improvement works such as widening, pavement and permanent works on Samtse Norbugang are awarded to the contractors. Therefore, all commuters are requested to note the road closure and opening timetable below and to plan their travel accordingly. The National Assembly of Bhutan announces that the second session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from second week of November 2024. In this regard, any agendum to be discussed in this session must reach to the office of the National Assembly Secretariat within 16th of October 2024. The headquarters at the Royal Bhutan Army in Lungtenphu announces vacancies for four MBBS UG course at Armed Forces Medical College, Pune, India. Interested candidates should have scored 55% in English and minimum 60% each in physics, chemistry and biology, and the candidates must not exceed 20 years of age on the date of joining the institution. Candidates should have cleared national eligibility/entrance test and should be registered with MCC website at www.mcc.nic.bt, and the selection will purely be based on the NEET result. Furthermore, the candidates must be medically and physically fit with a minimum height of 5 foot 4 inches for male and 5 foot 2 inches for female candidates. Registration for the candidates will be held on 3rd and 4th of October 2024 at the Officers Institute, Lungtenphu, from 9 a.m. to 2 p.m. Candidates must produce all relevant documents during the time of registration. For further inquiry, please call 17448912 before 9 p.m. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotation for the issuance of air ticket from the established and reliable Bhutanese ticketing agents for the following sectors. Option 1, date of travel, 14th October from Paro to Delhi, 17th October from Delhi to Istanbul, 24th October, Istanbul to Delhi, 25th October from Delhi to Paro. Option 2, date of travel, 14th October from Paro to Delhi, 17th October from Delhi to Istanbul, 24th October from Istanbul to Bangkok, 25th October from Bangkok to Paro. Quotation must be submitted within 10:30 a.m. on 24th of September, and it will be opened on the same day at 11 a.m. The terms of reference can be downloaded from www.bbs.bt or can be obtained from the procurement section during office hours. For more details, please log on to www.bbs.bt or contact procurement section at 322600 during office hours, or you may email at procurementbbs.bt@gmail.com. The Drukgyal Corporation Limited invites shortlisted candidates for the selection interview. The selection interview for the post of Associate Technical Service Officer and the Associate Technical Planning Officer will be held on 24th of September 2024, and the selection interview for the post of Passenger Service Agent and the Technical Librarian will be held on 25th of September 2024. Similarly, the selection interview for the post of HR Assistant and Ramp Agent will be held on 26th of September 2024. Candidates must present their citizenship identity card and all other relevant documents in original for verification at the time of selection interview, and failing to do so will result in not allowing to sit for the interview. Please log on to www.drukgyal.com.bt for venue, time and other details. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting the language and proficiency test for the post of four bilingual reporters. The language and proficiency test will be conducted from 17th till 20th September 2024 in phase-wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. 19th September, serial numbers 101 to 125, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 126 to 150, 2 p.m. to 5 p.m. 20th September, serial numbers 151 to 183, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer to the list of shortlisted candidates, serial numbers and reporting times on our website, www.bbs.bt. Candidates are requested to report to the BBS office as follows. Morning session by 9 a.m., afternoon sessions by 1:30 p.m. For inquiries, contact HR section at 322600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at Kuzuzangpo and welcome. I'm Devika Pradhan, and with me today I have an enthusiast and traditional dyeing expert who has experimented with plants, fruits and whatnot for almost three decades. Kincho Dekar is a researcher who has experimented with over 300 plants. Moreover, Kincho has also published a book titled Traditional Dyeing in Bhutan, The Natural Way in 2020. Kincho has also been teaching in one of the universities in Australia, that is Melbourne University. So today it is a pleasure to introduce Kincho Dekar and engage in a conversation with him and of course put up a few questions that we are curious about. Welcome, sir. Thank you very much. First of all, I would like to thank Bhutan Broadcasting Service for giving me this opportunity to share what I am doing and what I'll be doing in future, so that our future generation can see with their eye, feel with their hand the art of dyeing. Secondly, I would like to thank Professor Robin Sloan-Gates, Director to the Grimwade Centre for Material and Culture Conservation, the entire team of the Melbourne University for giving me this opportunity to share what I had been doing back in the country, to share with the students of the university as well as with the faculties. Thirdly, I would like to thank family, relative, friends and well-wisher for supporting me. Yes, welcome, sir, and I hope to engage in a very meaningful conversation with you today, la. So to begin with, can you tell us what traditional dyeing means to you and the difference it has from synthetic dye to our audience, especially to those younger generation who might not have much idea on traditional dyeing, la? Thank you. Traditional dyeing means, from my point of view, the collecting of raw materials from the forest, getting down to the workplace, boil it without using any chemical substance or a chemical particles in it, just purely using the solution residue of the plants. Whereas for synthetic, they tend to use the chemical, which seems to be a bit dangerous for the environment as well as for the aquatic life in the water. So with that, with the organic materials which we collect from the forest, that even if we drink it, nothing happens to me. Nothing happens. So example, I have drank many times the solution of plants. Yes, of course, it's bitter in taste, but doesn't harm the human body. But example, if someone asks me to drink that synthetic or the chemical, so I'm sorry that I cannot drink that thing directly. That's the difference between the organic and the synthetic. Yes, thank you for breaking it down and making it simpler for us, la. From what I've learned so far, you were born and brought up in a professional dyer's family, and it is very interesting that later you decided to take this path in life. So can you share us how the background also shaped what you decided to do today, la, and have been doing so far? Thank you. Initially, I started this from year 1995 or 96, and till today, I had been doing the same work which I started from 1995. So during those days, my father was working in National Handloom Development Project in Khaling. It's under Trashigang Dzongkhag. So there they used to do a dyeing and all with the plants and all. And my father, he studied in India at Indian Institute of Handloom Technology, which was fully dealing with the textile dyeing and weaving and all. So my father with other teams, they used to work in the office. So where I was a young boy, as a school goer, and then whenever I get time, so I used to go with them to the forest, collect the materials, get the leaves, boil it, make the solution, and get a white yarn, dip in, and when they just take it out from the solution, the color seems to be with different varieties of color. And then, as a young boy, I thought that it's like a magical thing happening that I can see with my eye. So from there I started to develop my interest, and then I continued till date I had been continuing. And in between 1995 and 2024, so in between I was writing down everything. So whatever the result, whatever the colors provided, given by the different varieties of plants. So till today I have dyed 300 different types of plants with 300 colors, but out of which 60, 70 plants seems to be lasting the color for 20 to 30 years, while some plants, they just last the color for 1, 2 years, and after 1, 2 years, they tend to shed the color. So somewhere in 2020, I have just published a book known as Traditional Dyeing in Bhutan, The Natural Way. If you go through that book, so in that book particularly, I have given those plants which I started to dye from 1995 till date. Those are the plants which they doesn't shed their color within a short span of time. They tend to last for a longer duration. So still I have some samples of dyed yarn as well as the textile product, which are of 30 to 35, 36 to 40 years old. Still the color are very bright. We can just see it that yesterday the yarn has been dyed and today the textile has been produced from that yarn. That's how I have given that thing in the book, as well as the complete two procedure of the dyeing process with indigo and lac. Thank you so much for sharing the details. So from what you have mentioned, you have been doing this since the 90s, starting from 1995. But back then, you were also going to the school and doing it in your free time. So when was that moment or juncture in your life when you decided to fully immerse yourself in traditional dyeing? Thank you very much. From 1995 till 99, I was studying here in Bhutan only. So till that, 1995 till 1999, I took it as an interest. And then from 1999 till 2005, I was in India studying my graduation. I was doing my degree. So from there, during 1999 and 2005, from there I started to make it as a professional, so that thinking that our future generation can have a look that our elderly people have preserved our culture, dyeing culture. Thank you so much for sharing the details. So we know that you have been doing this work for all these years with full dedication and interest. So how do you think you can contribute to the preservation of dyeing culture in Bhutan, which is fast fading? Thank you very much. Firstly, to keep this dyeing art alive, firstly, I have been doing research from the 90s and till date, I have been continuously doing this research. With the support from the University of Melbourne, soon, by end of this year or maybe by the beginning of the next year, my research papers and the articles will be published by the university. Those people who are interested to learn about this dyeing art, they can go through the university website and they can get the information from the internet. As well as I have published a book which I have already mentioned. In it, if someone has an interest, they can go through that book and they will know the procedure, how it has been done and how it's going to be happening, the entire process with the book. So because I have given there the detailed procedure, how to get the color from one plant. So in that way, I think that we can preserve the culture of our country. Okay, thank you, sir. So, personally, I also went through the book, and it is interesting and fascinating at the same time to see all the details provided there, step by step. And I was just wondering, sir, were there any specific reasons that you decided to publish this book back in 2022 after two decades of working on it? Honestly, I started to think of publishing book after 2017 only, because in the year 2017, my mom, she got expired. So before 2017, she used to say that to publish a book or not to publish a book, to write down whatsoever she knows about the dyeing and whatsoever I know about the dyeing. But at that time, I didn't listen to her. So after 2017, when she expired, after that only I came to realize that the knowledge which she was having has all been gone away with her. So there's no other way to get back the knowledge as like she had. So in case if something happens to me, again, the knowledge which I'm having will go along with me. So because of that fear, then I published that book and the research paper I submitted to the University of Melbourne. That's really interesting to hear. I mean, to have a personal reason and also bring out knowledge out to the world. That's really interesting, sir. So to move on, we're already aware about the importance of traditional dyeing and the art of traditional dyeing and the role that it plays in our traditional culture, sir. So what do you have to say about the sustainability of traditional dyeing and some of the measures that you have adopted to make it sustainable? As I have mentioned earlier, that sustainability means, so I just wanted to keep this art alive for the longer duration so that our future generation can have a look on the art of dyeing, as well as they can feel proud that the elderly people, they have preserved our culture, and then till date it had been preserving. So from there they can still continue the preservation of the dyeing art culture. So example, today when I go to the Melbourne University, I feel pretty much proud because the forefather, my father, have preserved this dyeing culture till date, and I'm continuously doing it. So I feel proud to represent my country in Australia by giving classes on this topic. So likewise, I want our next generation to feel proud that our parents have preserved this dyeing art culture so that they can continue the preservation process. Yes, sir. So apart from the research paper and the books that, the record that you keep, I'm curious about the raw materials that you use, because you worked with over 300 plants, and are there any specific plants that you have also adopted to planting around the house so that you could use it in the future? Those plants, we have equally growth of plants. I cannot say that the plant which grows in Trashigang doesn't grow in Thimphu. It's not like that. It grows, but with different, bit slightly different in their leaves, colors and all. But among all, the indigo plant, which is grown only in Mongar, Chaskar Pam. So now I'm trying to grow it over here in Thimphu. So I had been trying this for back for 10 years. So still, there is an improvement. There is a growth of the indigo plant here in Thimphu, but has to follow lots, many of procedure. The procedure itself takes lots of time to make that indigo plant to grow here in Thimphu. That's the plant I'm trying to grow here in Thimphu, and that's only the plant which doesn't grow everywhere in the country. It just grows in one particular area. So it sounds like it's going to be a lengthy process. Yes, yes, it is. So to carry on, can you tell us how we as an individual can play a part in traditional dyeing and support it? So from my point of view, I think that it's not that being a Bhutanese, we have to know that our culture, our traditional. It's not that the government is going to do, other people are they going to do. So if, example, since I know and I had been doing this dyeing, so if I try to preserve this art, dyeing art, for a longer duration, indirectly I'm trying to preserve a culture. So it depends upon the individual. So if other people knows a bit expert in other field, they can try to preserve that art so that our country's culture has been preserved by someone else. It's not necessary that particular department or a government has to do it. It depends upon the individual. So in line with that, traditional dyeing art, the art of traditional dyeing has given you opportunity, and indeed it is also a reward for taking interest and hard work all these years. So you have been already teaching to international students in one of the universities in Australia, and now we have also heard that you received an invitation from one of the universities in the UK. So can you tell us more about it? Yes, so that also I have to thank University of Melbourne for giving me this platform to share the ideas with the students, faculties and all. So after coming back from Australia, I received an invitation from UK. It's a social organization for summer school camp where they have invited me for 14 days dyeing course on it. So maybe they have seen it through the university website or a Facebook page, and maybe they liked the procedure, how I'm trying to preserve the culture as well as in terms of business and all. So maybe I don't think about in terms of business, but maybe they thought about if they do it for a business perspective, then it might have a good income, because organic these days, people tend to go for organic instead of synthetic and all. So maybe based on that thing, so they have invited me. Yes, so here, maybe here after 2-3 months, I might go to United Kingdom for the teaching. Yes, sir. So at this juncture, where most of the Bhutanese are opting to go out abroad for studies, and on the other hand, you have been invited from the universities abroad to teach to international students. So it must be a different experience going out there and talking about traditional dyeing and teaching them the art of traditional dyeing to international students. So can you share about your experience and any particular observations that you have made about international students or the interest in traditional dyeing? So out here in our country, maybe most of people, they doesn't know about the dyeing, but the students over there in Australia, they are pretty much interested in the dyeing, because maybe it's first time for some, and maybe it's some had been doing already from the beginning itself. So I don't know about it, but because of their interest and all, they just collect their leaves by their own, from their own garden, and get it to the university lab. So where we tested with different plants, with the different mordants and all. Yes, they have the interest and potential to keep this dyeing art as a hobby, as an interest and all. So we are aware that you have experimented with over 300 plants, and I believe that experiment with every different plant must have been different, the color you derive from each plant. But I'm just curious, was there any specific experiment that is really close to your heart, or the result of that experiment came out something out of your expectation? Is there something in particular that you would like to share, a specific experiment that is really close to your heart? The different plants have a different procedure of dyeing. Since 1995 till today, I had dealt with 300 plants, but amongst 300 plants, I found that indigo plant very interesting, because it just grows in eastern Bhutan. It doesn't grow out here in the western or in southern. Previously, I heard about that indigo gives blue and green color, but I didn't knew about it. For that, we have to take a fermentation process, so which I have given everything in the book. If you go through the book, you will find out the details over there. So indigo was the only the plant which I found it very interesting, and it consumed lots of time to get blue and green color. So likewise, it's preserved in Mongar, Chaskar Pam, why the people they preserve that plant is that, so once in a year when they perform a ritual, they have to take a bunch of indigo leaves as a main ingredient in their altar room. And for that, few people have preserved that thing, and I heard about it that it gives the blue and green. So later we have to take the fermentation process and all. So I took the fermentation process maybe 100, 200 times. Maybe I made a mistake in such a way that slight mistakes, if we make a slight mistake during the fermentation process, the entire color we get will be different thing. Instead of blue, we'll get brown, pink, purple and all. So that's the plant which I'm much interested on it, and then at present I'm concentrating much on this indigo and lac plant. That's very interesting, sir. Not just the traditional dyeing aspect, but it is interesting to hear how it also has religious significance. So to move on, you have been working hard for all these years with full dedication and interest, and also keeping record of it so that your legacy can be passed on to the future. So how do you plan on following your passion and continue contributing to the arena of traditional dyeing in the history of Bhutan? So, as mentioned earlier, I'm not doing it for a business purpose or to make income out of what I am doing. I'm just trying to preserve our country's culture, which had been preserving, doing by our forefathers. So I want to pass down to my legacy as well as to those who wants to learn about it, because we have lots of plants, fruits, nuts, shell, and here in our country only. It's not that we have to get it from other places. We pay buy. We just need to go to forest, collect it, do it by ourselves. So that's how what I'm trying to keep this thing alive. Thank you so much, sir. It also gives us a hope that in the future, more people might take up this interest and want to contribute to the preservation of traditional dyeing. I also understand that there might be some people, our audience, who might be interested in this, or some of the youths in the future might want to take up this field, or they might take it as a hobby. So, do you have any message for aspiring youths willing to take up traditional dyeing and to our audience as a whole? Thank you very much. So I would like to suggest that if particular people, a person or a guy, have an interest on this art of dyeing, so I would like to suggest keep continue doing the working on the hobby, and in case if you face any problem with the segregation of the yarns, the finding of plants and all, so do contact me. I'll be happily helping it, helping whatsoever I know it. Last, thank you so much, sir. It has been a pleasure to engage in this conversation, not only hear about traditional dyeing, but also the background story that, you know, ultimately shaped the person you are today and the reason why you wanted to continue with this and take up this interest as a lifelong hobby. So I wish you all the best, and we hope to see more research papers in the future. We wrap ourselves in clothes woven with intricate patterns, but we often forget from where the dye comes. So today, it has been a pleasure to engage in this meaningful conversation and know more about traditional dyeing. Thank you and Tashi Delek. Have a look that our elderly people have preserved our cultural dyeing culture. The headquarters at the Royal Bhutan Army in Lungtenphu announces vacancies for four MBBS UG course at Armed Forces Medical College, Pune, India. Interested candidates should have scored 55% in English and minimum 60% each in physics, chemistry, and biology, and the candidates must not exceed 20 years of age on the date of joining the institution. Candidates should have cleared national eligibility/entrance test and should be registered with MCC website at www.mcc.nic.bt, and the selection will purely be based on the NEET result. Furthermore, the candidates must be medically and physically fit with a minimum height of 5 foot 4 inches for male and 5 foot 2 inches for female candidates. Registration for the candidates will be held on 3rd and 4th of October 2024 at the Officers Institute, Lungtenphu, from 9 a.m. to 2 p.m. Candidates must produce all relevant documents during the time of registration. For further inquiry, please call 17448912 before 9 p.m. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotation for the issuance of air ticket from the established and reliable Bhutanese ticketing agents for the following sectors. Option one, date of travel, 14th October from Paro to Delhi, 17th October from Delhi to Istanbul, 24th October, Istanbul to Delhi, 25th October from Delhi to Paro. Option two, date of travel, 14th October from Paro to Delhi, 17th October from Delhi to Istanbul, 24th October from Istanbul to Bangkok. 25th October from Bangkok to Paro. Quotation must be submitted within 10:30 a.m. on 24th of September, and it will be opened on the same day at 11 a.m. The terms of reference can be downloaded from www.bbs.bt or can be obtained from the procurement section during office hours. For more details, please log on to www.bbs.bt or contact procurement section at 322600 during office hours, or you may email at procurementbbs.bt@gmail.com. The Druk Gyal Corporation Limited invites shortlisted candidates for the selection interview. The selection interview for the post of Associate Technical Service Officer and the Associate Technical Planning Officer will be held on 24th of September 2024, and the selection interview for the post of Passenger Service Agent and the Technical Librarian will be held on 25th of September 2024. Similarly, the selection interview for the post of HR Assistant and Ramp Agent will be held on 26th of September 2024. Candidates must present their citizenship identity card and all other relevant documents in original for verification at the time of selection interview, and failing to do so will result in not allowing to sit for the interview. Please log on to www.drukgyal.com.bt for venue, time and other details. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting the language and proficiency test for the post of four bilingual reporters. The language and proficiency test will be conducted from 17th till 20th September 2024 in phase-wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. 19th September, serial numbers 101 to 125, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 126 to 150, 2 p.m. to 5 p.m. 20th September, serial numbers 151 to 183, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer to the list of shortlisted candidates, serial numbers and reporting times on our website, www.bbs.bt. Candidates are requested to report to the BBS office as follows: morning session by 9 a.m., afternoon sessions by 1:30 p.m. For inquiries, contact HR section at 322600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at The Druk Gyal Corporation Limited announces vacancies for six cabin attendants. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administration Manager, Druk Gyal Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Gyal employment application form along with relevant documents within 2nd of October 2024 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please see Druk Gyal website, www.drukgyal.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting language and proficiency test for the post of five radio producers or anchors, English. The language and proficiency test will be conducted from 8th till 10th of October 2024 in phase-wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. Please find below the schedule for candidate reporting. 8th October, serial number 1 to 25, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 26 to 50, 2 p.m. to 5 p.m. 9th October, serial numbers 51 to 75, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 76 to 100, 2 p.m. to 5 p.m. 10th October, serial numbers 101 to 114, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer the list of shortlisted candidates, serial numbers and reporting time on our website, www.bbs.bt. For inquiries, contact the HR section at 322600 during office hours. PPC has successfully completed the construction of 66 kilovolt double circuit transmission line and 66 kilovolt GIS at Nobogang Industrial Park, Samtse. The test charging of the 66 kilovolt system is scheduled with effect from 21st to 22nd September 2024. The general public in the vicinity are requested to take necessary precautions and avoid any activities near the transmission line during this period. PPC solicits your cooperation and inconvenience caused is highly regretted. The Dzongkhag administration in Punakha invites bids from eligible bidders for the design, supply, erection, installation and construction of 2.0 MLD water treatment plant with lab and staff quarter at Lobesa, including O and M. A complete set of bidding documents can be purchased from procurement office till 7th of October 2024 during office hours. The pre-bid meeting shall be conducted on 25th of September 2024 at Dzongkhag Tshogdu Hall from 9 a.m. to 5 p.m. and the bids shall be opened on 7th of October 2024 at 2:30 p.m. For the well-being of all sentient beings and to ensure everlasting peace and prosperity in the country, as well as for the long life of His Majesty and the royal family, the annual Kurim such as Chungwa Chide, Mikha Dado, Tensum, Tenzur, Parkha, Mewai Gumik, Durmik, Gyodi, Tsendi, Dude, Lude, Mende, Tsomeng Gude, Namgo and Sago will be conducted from September 25th, 2024 to October 1st, 2024, corresponding to the 23rd to the 29th day of the 8th month of the Bhutanese calendar at Gongfu Kipling School of Astrology in Trashiyangtse. The 7-day grand Kurim will be presided over by the Lamneten of Trashigang Dzongkhag along with over 70 monks. For more details, please call 17626336 or 17432473. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing informs the general public and the road users along the Pasakha Manetar Primary National Highway that effective from September 17th, 2024, the Bailey Bridge at Singgechu, located 1.65 kilometers from Pasakha, is fully closed to all heavy vehicles, whether loaded or empty. This decision has been made due to the further deterioration of the bridge's condition after its closure to loaded heavy vehicles in the first week of September 2024 following structural damage. The department requests all road users to avoid driving heavy vehicles over the bridge for your safety and the safety of others. Please use the Thimphu-Phuentsholing Highway as an alternative route. In the meantime, the department is exploring alternative solutions to allow all types of vehicles to pass through Singgechu at Pasakha. All are requested to cooperate in this matter. Please note that the authorities will not be responsible for any consequences resulting from non-compliance. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing notifies that the improvement works such as widening, pavement and permanent works on Samtse Norbugang are awarded to the contractors. Therefore, all commuters are requested to note the road closure and opening timetable below and to plan their travel accordingly. The National Assembly of Bhutan announces that the second session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from second week of November 2024. In this regard, any agendum to be discussed in this session must reach to the office of the National Assembly Secretariat within 16th of October 2024. Kuzuzangpo, welcome to BBS News. I'm Sonam Pem with the English news updates. Let's begin with the headlines. Prime Minister Tshering Tobgay meets and discusses collaboration with Singapore's Prime Minister and senior officials. Police charge Phuentsholing excavator driver with negligent homicide in death of mother and daughter. And RTC Women's FC win BOB Women's National League, their back-to-back title since the establishment in 2022. And now the details. Singapore's Prime Minister Lawrence Wong hosted a private luncheon for Prime Minister Tshering Tobgay at the Istana today. The two leaders discussed shared interests, focusing on potential investments in Gelephu Mindfulness City. Prime Minister Tshering Tobgay also met with Senior Minister and former Prime Minister Lee Hsien Loong and later joined Ambassador Curtis S. Chin at the 11th Asia Summit hosted by the Milken Institute. Their conversation highlighted Bhutan's key priorities, including developing Gelephu Mindfulness City and boosting tourism. The Phuentsholing Police forwarded the accident case involving a wheeled excavator that claimed the life of a woman and her daughter to the Office of the Attorney General yesterday. The 18-year-old driver is charged with negligent homicide. According to the Penal Code of Bhutan, the offence of negligent homicide is a fourth-degree felony with a prison term ranging from 3 to 5 years. Meanwhile, the construction company that owns the excavator is charged for negligence in exercising control retained by employer in accordance with Section 89 of the Civil Liability Act. The accident occurred last month. The Tsula Lopen of the Central Monastic Body is presiding over the 23rd annual Moenlam Chenmo of Haa starting today. Over 1,000 devotees attended the prayer ceremony. The 5-day event will conclude on Sunday. The prayer ceremony is performed for world peace and the well-being of the country and all sentient beings. The Laytshog Lopen of the Central Monastic Body consecrated two statues at Dunglagang Gewog Lhakhang in Tsirang today. Two cousin brothers from the Gewog sponsored the statues, including an 8.5-foot tall Chenrezig and a Zhabdrung statue, which is over 5 feet tall, spending nearly a million ngultrum. In the afternoon, the Laytshog Lopen also administered Mani Lung and Chenrezig Wang to the devotees. The two individuals will also cover the expenses for the consecration, which amounts to over 500,000 ngultrum. I cannot work like others since I did not study, given that I come from a disadvantaged family. I offered the statue in consultation with my brother to ensure that the little money I make from selling cardamom does not go to waste. སེམས་ཅན་རང་དང་རང་དང་སྤུས་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཧབ་ཏུ་རོ་བེ་ད་དེ་ཏབ་ཏུ་དགེ་བ་ནོང་ཅོ་ན་སྨོན་ལམ་བཏབ། ང་ད་དུན་དུ་ད་ཤ་ཝམ་ལུང་ཤིན་དུ་ཏབ་དུ་བེ་བུ་དུ་བེ་བུ་དུ་བེ་བུ། There is no way I could have worked to make such an offering in Womrong. We had to carry loads on our backs before the roads arrived. After that, we planted cardamom. As my brother said, we did not seek donations from anyone, but some did offer contributions when discussing the project. Here's some interesting news for residents of Gelephu Thromde. If you spot any stray livestock, you can report it to the Thromde administration and receive a reward. The Thromde Tshogde adopted this initiative as part of efforts to create a more organized and mindful living environment in Gelephu, alongside designating the second day of every month as Zero Waste Day. The Gelephu Thromde will impose fines on livestock owners who allow their animals to roam freely in the town, as this damages plants and pollutes the environment, according to the Thromde. Half of the fines collected from defaulting owners will be rewarded to individuals who report stray livestock to the Thromde. Owners will be fined 1,000 ngultrum for the first offense, 2,000 ngultrum for the second, and 3,000 ngultrum for the third. ད་རིས་ནངས་པ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་གཙོ་བོ་ར་ག་དེ་སྦེ་ཐོནམ་སྨོ་ཟེར་ང་བཅས་ནཱ་ལས་ནང་འཁོད་ནང་ལས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་སྦོམ་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། The issue is not so much with the locals. The problem lies with cattle and goats coming in from the neighboring border town of Dadgari. These animals make the area unhygienic and destroy flowers and plants. We have one monitoring staff member in the Environment Division, but it is difficult to cover the entire Thromde. ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ལྟ་རྟོག་འབད་ནི་དེ་ལས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ད་རང་བཞིན་མཐའ་འཁོར་གྱི་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་ལྟ་རྟོག་པ་ཅིག་འདི་ཚུ་འདི་ སོ་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཁྲོམ་སྡེ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་འདི་ཏོག་ཏོ་སྦེ། I feel this system will benefit the Thromde. The Thromde alone cannot solve this issue when animals enter from various places. ལཱ་ཁག་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ས་གནས་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཁ་ལས་ཐོན་འོངམ་ད་ལུ། Meanwhile, the Thromde Tshogde has also decided that regional offices within Gelephu Thromde will now observe the second day of every month as Zero Waste Day. On this day, office staff should collectively clean their office premises and surrounding areas. The initiative aims to ensure that Gelephu Thromde remains clean, organized, and free of disruption, aligning with the broader objective of the Gelephu Mindfulness City. Gelephu Thromde consists of six Demkongs. For Karma Wangdi in Gelephu, this is Singye Dema for BBS News. Considering the risks of accidents along the road between Khuruthang and Punakha Dzong, and with the rise in the vehicular traffic, the Punakha District Administration is planning to widen the road. More than 49 million ngultrum has been proposed from the small development project for the work. Currently, the road is narrow, causing inconveniences for commuters. An official from the Punakha District Administration said that the administration is planning to widen selected portions of the road and blacktop them. A footpath will also be laid if budget gets approved. The narrow road has posed risks to travelers. Residents living nearby have been requesting for the widening of the road several times in the Dzongkhag Tshogdu. The road was built in 1971. There is a risk of getting in an accident along this road. Moreover, it is difficult to give way when we encounter heavy vehicles. Likewise, there is no footpath, which causes inconveniences. All sorts of cars ply this road. We have to be cautious when you come across rash drivers. Accidents are very likely if we are not mindful of oncoming cars. ད་ད་ལམ་འདི་རྒྱ་ཆུང་དྲགས་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ལམ་འདི་རྒྱ་ཆུང་དྲགས་ཡོད། The road is narrow. On the other hand, the population is increasing every year, so there is high chance of accident. Some accidents actually happened along this road in the past. We have a school here in Khuruthang town, and then there is Punakha Central School. Accidents are highly likely during the school hours. ཏེ་ད་འགྲོ་དོན་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐུག་རྐྱེན་བྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ག་རི་ལམ་རྒྱ་ཆུང་ཞིནམ་ལས་མ་པ་ལས་ Since the road is narrow, accidents are occurring often. There was an accident recently, so it is important to widen the road. This problem can be solved if there is a separate footpath and if the road is widened. Meanwhile, resurfacing works are ongoing between Mochu Parking and Changyul. The district administration has also proposed over 14 million ngultrum from the small development project to construct footpath along that road. For Changa Dorji in Punakha, Deki Lhazom for BBS News. In Pema Gatshel, the week-long Yongla Goenpa Phurba Drupchen ended today. Hundreds of devotees from Pema Gatshel and nearby districts gathered in the monastery's courtyard as early as 4 in the morning. The Phurba Drupchen began as a powerful spiritual ritual to strengthen Bhutan's sovereignty against external threats. Yongla Goenpa is one of the most revered monasteries in the eastern region. Founded in the 18th century by Khedrup Jigme Kundrel, the Goenpa serves as a significant spiritual site for the people of the eastern districts. བོད་དང་རྒྱ་དམག་ཟེར་འདི་དེ་སྒང་ནི་ཐོན་ནི་ཡོད་དོ་མས། འདི་རྒྱ་དམག་ཐོན་པའི་སྒང་དེ་ད་ཟློག་ཐབས། In the past, there were invasions from the north and conflicts in the south. The wars in the south were brought to an end only when Lama Jigme Kundrel was called to conduct a Drupchen here. Since then, the Phurba Drupchen has become an annual event. རྒྱ་དམག་དེ་ཨ་ནི་ལས་བཟློག་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་དེ་ཕུར་པ་དེ་ལོ་ལྟར་བཞིན་གནང་སྦེ་དེ་དེ། According to records, the monastery was further developed in 1968 by Lama Sonam Zangpo, who oversaw the construction of sacred relics and chörtens. The following year, a thriving monastic community was established and the annual Phurba Drupchen, mask dances and other rituals were reinstated. According to elderly people attending the ceremony, this week-long festival is not merely a local event. Our grandparents told us that if the Phurba Drupchen is conducted at the Rigsum Goenpa in the Upper East and at Yongla in the Lower East, it is believed that wars and conflicts will be reduced. We also experienced the sacredness of the Drupchen during the 2003 war, which brought peace and tranquility to the country. On the final day today, the Lamnete of Pema Gatshel Rabdey presided over the Phurbi Wang. Devotees also received blessings from the sacred relics of Phup. For Thinley Dorji in Pema Gatshel, this is Sherab Dorji, BBS News. Experts from Bhutan, Europe and South Asia gathered in Thimphu to explore emerging trend in media in South Asia and Europe. The conference held yesterday discussed on the multifaceted landscape of freedom of speech and the impact of artificial intelligence, AI, on elections. The conference featured two panel discussions focusing on navigating freedom of speech and the impact of artificial intelligence on elections, focusing into various aspects of the two topics. The main aim of the conference, titled Emerging Trends in Media in South Asia and Europe, is to understand the changes, transformation in the media landscape, not just in Bhutan, not just in South Asia, but also in Europe. So, in order to understand the issue properly, we have invited experts from Germany, Europe, Bhutan and India. During the panel discussions, a speaker from Sri Lanka mentioned the challenges faced in maintaining a free press globally. The fourth pillar or fourth estate of democracy, we call the independent media, is being captured. That's what Frank said in even Germany. It's captured either by political interest or economic interest. So the due role of watchdog role is missing now. So people have started losing the trust. He also added that content creators and social media influencers are also challenging the journalists by creating content without the journalistic procedure, such as fact-checking and editorial processes. With the emergence of AI in election campaigning in the region to influence voters, it is also used by politicians to send personalized messages across linguistic divides to establish contact with voters. This new development is leaving media professionals questioning the authenticity of online content that could potentially impact voting patterns and election results. Imran Khan was removed from office through a vote in the Pakistani parliament. He is currently in jail. He turned to AI. And so we would have Imran Khan, AI Imran Khan, speaking to voters. On December 17th, 2023, there was a video that was published by PTI, that is his party, went live, and 8.5 million people watched Imran Khan address the nation, not knowing that this was not the real Imran Khan. Discussing on the various aspects of the usage of AI, the speakers had contrasting opinions on the case of AI being an equalizer and divider of society. There have been initiatives to start a newspaper, for example, a few years ago, where they would translate it simultaneously in different languages. But of course, it's so much work. You can never, like, keep up with the, you can never be on point to actually make these kind of media projects actually work. And this would be one positive example of how it could equalize. For Pakistan, it's just not the case. AI would actually be the actual divider of society. And I'll explain why. We have a huge digital divide in Pakistan. So let me just give a statistic. 48% of Pakistani population does not have stable internet connections. 27% of the Pakistani population cannot differentiate between an AI-produced video and a normal video. Organized by the Bhutan Media Foundation and the Friedrich Naumann Foundation for Freedom South Asia, members of the Thimphu Press Club and foreign delegates attended the event. For Pema Tshomo, this is Deki Lhazom for BBS News. In sports, RTC Women's FC are the champions of the BOB Bhutan Women's National League yet again. The champions secured the title in style, defeating Highlander Girls FC 11-0 in Tsirang today. With two more games to play before the end of the season, the champions claimed the title with a perfect record with eight wins from eight games. In a record-breaking season, the champions defended their title, scoring 85 goals, averaging 10-plus goals in every match. Let us hear the reaction of the winning captain. རི་ཛལ་ཊི་ཨ་ནི་བཟུམ་འབག་ནིའི་དོན་ལས་ང་བཅས་ར་ང་བཅས་ཀྱི་ཊིམ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨེ་ཕོརཊ་གནམ་མེད་ས་མེད་ར། Our team has been working hard to come up with this result. We went through rigorous trainings from the beginning of the league. We are very happy with the result because we were optimistic about the win from the beginning of this season. ང་བཅས་ལིག་འདི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ར་རྒྱལ་ར་རྒྱལ་ནི་ཟེར་དུས་ཅི་ང་བཅས་ཀྱི་ཊོ་ཕི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ར་འབག་ནི་ཟེར་ར་མནོ་སྦེ་ར་འོང་ཡི། ཏེ་ཐོབ་སྦེ་འབདཝ་ད་སེམས་དགའ་ཡི་ཟེར་ར་ཞུ་ནི། Headlines. Prime Minister Tshering Tobgay meets and discusses collaboration with Singapore's Prime Minister and senior officials. Police charge Phuentsholing excavator driver with negligent homicide in death of mother and daughter. And RTC Women's FC win BOB Women's National League, their back-to-back title since the establishment in 2022. In the weather forecast from the NCHM, partly to mostly cloudy weather with isolated light rain is expected over the country tomorrow. And on Friday and Saturday, mostly cloudy to cloudy weather with light rain is expected over the country. Thunderstorms with gusty winds are likely over the isolated places during the same period. And that's all from the newsroom. For news and updates, visit bbs.bt or follow us on social media. Thank you for joining us. The headquarters at the Royal Bhutan Army in Lungtenphu announces vacancies for four MBBS UG course at Armed Forces Medical College, Pune, India. Interested candidates should have scored 55% in English and minimum 60% each in physics, chemistry and biology, and the candidates must not exceed 20 years of age on the date of joining the institution. Candidates should have cleared national eligibility/entrance test and should be registered with MCC website at www.mcc.nic.bt, and the selection will purely be based on the NEET result. Furthermore, the candidates must be medically and physically fit with a minimum height of 5 foot 4 inches for male and 5 foot 2 inches for female candidates. Registration for the candidates will be held on 3rd and 4th of October 2024 at the Officers Institute, Lungtenphu, from 9 a.m. to 2 p.m. Candidates must produce all relevant documents during the time of registration. For further inquiry, please call 17448912 before 9 p.m. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotation for the issuance of air ticket from the established and reliable Bhutanese ticketing agents for the following sectors. Option one, date of travel, 14th October from Paro to Delhi, 17th October from Delhi to Istanbul, 24th October, Istanbul to Delhi, 25th October from Delhi to Paro. Option two, date of travel, 14th October from Paro to Delhi, 17th October from Delhi to Istanbul, 24th October from Istanbul to Bangkok, 25th October from Bangkok to Paro. Quotation must be submitted within 10:30 a.m. on 24th of September, and it will be opened on the same day at 11 a.m. The terms of reference can be downloaded from www.bbs.bt or can be obtained from the procurement section during office hours. For more details, please log on to www.bbs.bt or contact procurement section at 322600 during office hours, or you may email at procurementbbs.bt@gmail.com. The Drukgyal Corporation Limited invites shortlisted candidates for the selection interview. The selection interview for the post of Associate Technical Service Officer and the Associate Technical Planning Officer will be held on 24th of September 2024, and the selection interview for the post of Passenger Service Agent and the Technical Librarian will be held on 25th of September 2024. Similarly, the selection interview for the post of HR assistant and ramp agent will be held on 26th of September 2024. Candidates must present their citizenship identity card and all other relevant documents in original for verification at the time of selection interview, and failing to do so will result in not allowing to sit for the interview. Please log on to www.drukair.com.bt for venue, time and other details. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting the language and proficiency test for the post of four bilingual reporters. The language and proficiency test will be conducted from 17th till 20th September 2024 in phase wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. 19th September, serial numbers 101 to 125, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 126 to 150, 2 p.m. to 5 p.m. 20th September, serial numbers 151 to 183, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer to the list of shortlisted candidates, serial numbers and reporting times on our website www.bbs.bt. Candidates are requested to report to the BBS office as follows: morning session by 9 a.m., afternoon sessions by 1:30 p.m. For inquiries, contact HR section at 322600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for six cabin attendants. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administration Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with relevant documents within 2nd of October 2024 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please see Druk Air website www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting language and proficiency test for the post of five radio producers or anchors, English. The language and proficiency test will be conducted from 8th till 10th of October 2024 in phase wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. Please find below the schedule for candidate reporting. 8th October, serial number 1 to 25, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 26 to 50, 2 p.m. to 5 p.m. 9th October, serial numbers 51 to 75, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 76 to 100, 2 p.m. to 5 p.m. 10th October, serial numbers 101 to 114, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer the list of shortlisted candidates, serial numbers and reporting time on our website www.bbs.bt. For inquiries, contact the HR section at 322600 during office hours. BPC has successfully completed the construction of 66 kilovolt double circuit transmission line and 66 kilovolt GIS at Nubogang Industrial Park, Samtse. The test charging of the 66 kilovolt system is scheduled with effect from 21st to 22nd September 2024. The general public in the vicinity are requested to take necessary precautions and avoid any activities near the transmission line during this period. BPC solicits your cooperation and inconvenience caused is highly regretted. The Dzongkhag administration in Punakha invites bids from eligible bidders for the design, supply, erection, installation and construction of 2.0 MLD water treatment plant with lab and staff quarter at Lobesa, including O&M. A complete set of bidding documents can be purchased from procurement office till 7th of October 2024 during office hours. The pre-bid meeting shall be conducted on 25th of September 2024 at Dzongkhag Tshogdu Hall from 9 a.m. to 5 p.m. and the bids shall be opened on 7th of October 2024 at 2:30 p.m. For the well-being of all sentient beings and to ensure everlasting peace and prosperity in the country, as well as for the long life of His Majesty and the royal family, the annual Kurim such as Chungwa Chide, Mikha Dado, Tensum, Tenzur, Parkha, Mewai Gumik, Durmik, Gyodi, Tsendi, Duide, Lude, Mende, Tsomeng Gude, Namgo and Sago will be conducted from September 25th, 2024 to October 1st, 2024, corresponding to the 23rd to the 29th day of the 8th month of the Bhutanese calendar at Gongfu Kipling School of Astrology in Trashiyangtse. The 7-day grand Kurim will be presided over by the Lamneten of Trashigang Dzongkhag along with over 70 monks. For more details, please call 17626336 or 17432473. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing informs the general public and the road users along the Pasakha Manetar Primary National Highway that effective from September 17th, 2024, the Bailey Bridge at Singgechu, located 1.65 kilometers from Pasakha, is fully closed to all heavy vehicles, whether loaded or empty. This decision has been made due to the further deterioration of the bridge's condition after its closure to loaded heavy vehicles in the first week of September 2024 following structural damage. The department requests all road users to avoid driving heavy vehicles over the bridge for your safety and the safety of others. Please use the Thimphu-Phuentsholing Highway as an alternative route. In the meantime, the department is exploring alternative solutions to allow all types of vehicles to pass through Singgechu at Pasakha. All are requested to cooperate in this matter. Please note that the authorities will not be responsible for any consequences resulting from non-compliance. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing notifies that the improvement works such as widening, pavement and permanent works on Samtse Norbugang are awarded to the contractors. Therefore, all commuters are requested to note the road closure and opening timetable below and to plan their travel accordingly. The National Assembly of Bhutan announces that the second session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from second week of November 2024. In this regard, any agendum to be discussed in this session must reach to the office of the National Assembly Secretariat within 16th of October 2024. Kuzuzangpo and welcome. I'm Devika Pradhan, and with me today I have an enthusiast and traditional dyeing expert who has experimented with plants, fruits and whatnot for almost three decades. Kincho Dekar is a researcher who has experimented with over 300 plants. Moreover, Kincho has also published a book titled Traditional Dyeing in Bhutan, The Natural Way in 2020. Kincho has also been teaching in one of the universities in Australia, that is Melbourne University. So today it is a pleasure to introduce Kincho Dekar and engage in a conversation with him and of course put up a few questions that we are curious about. Welcome, sir. Thank you very much. First of all, I would like to thank Bhutan Broadcasting Service for giving me this opportunity to share what I am doing and what I'll be doing in future, so that our future generation can see with their eye, feel with their hand the art of dyeing. Secondly, I would like to thank Professor Robbins Longate, Director to the Grimwood Centre for Material and Culture Conservation, the entire team of the Melbourne University, for giving me this opportunity to share what I had been doing back in the country, to share with the students of the university as well as with the faculties. Thirdly, I would like to thank family, relative, friends and well-wisher for supporting me. Yes, welcome, sir, and I hope to engage in a very meaningful conversation with you today la. So to begin with, can you tell us what traditional dyeing means to you and the difference it has from synthetic dye to our audience, especially to those younger generation who might not have much idea on traditional dyeing la? Thank you. Traditional dyeing means, from my point of view, the collecting of raw materials from the forest, getting down to the workplace, boil it without using any chemical substance or chemical particles in it, just purely using the solution residue of the plants. Whereas for synthetic, they tend to use the chemical, which seems to be a bit dangerous for the environment as well as for the aquatic life in the water. So with that, with the organic materials which we collect from the forest, that even if we drink it, nothing happens to me. Nothing happens. So example, I have drank many times the solution of plants. Yes, of course, it's bitter in taste, but doesn't harm the human body. But example, if someone asks me to drink that synthetic or the chemical, so I'm sorry that I cannot drink that thing directly. That's the difference between the organic and the synthetic. Yes, thank you for breaking it down and making it simpler for us la. From what I've learned so far, you were born and brought up in a professional dyer's family, and it is very interesting that later you decided to take this part in life. So can you share us how the background also shaped what you decided to do today la, and have been doing so far? Thank you. Initially, I started this from year 1995 or 96, and till today, I had been doing the same work which I started from 1995. So during those days, my father was working in National Handloom Development Project in Khaling. It's under Trashigang Dzongkhag. So there, they used to do a dyeing and all with the plants and all. And my father, he studied in India at Indian Institute of Handloom Technology, which was fully dealing with the textile dyeing and weaving and all. So my father with other teams, they used to work in the office. So where I was a young boy, as a school goer, and then whenever I get time, so I used to go with them to the forest, collect the materials, get the leaves, boil it, make the solution, and get a white yarn, dip in, and when they just take it out from the solution, the color seems to be with different varieties of color. And then, as a young boy, I thought that it's like a magical thing happening that I can see with my eye. So from there I started to develop my interest, and then I continued till date. I had been continuing. And in between 1995 and 2024, so in between I was writing down everything. So whatever the result, whatever the colors provided, given by the different varieties of plants. So till today I have dyed 300 different types of plants with 300 colors, but out of which 60, 70 plants seems to be lasting the color for 20 to 30 years, while some plants, they just last the color for 1, 2 years, and after 1, 2 years, they tend to shed the color. So somewhere in 2020, I have just published a book known as Traditional Dyeing in Bhutan, The Natural Way. If you go through that book, so in that book particularly, I have given those plants which I started to dye from 1995 till date. Those are the plants which they doesn't shed their color within a short span of time. They tend to last for a longer duration. So still I have some samples of dyed yarn as well as the textile product, which are of 30 to 35, 36 to 40 years old. Still the color are very bright. We can just see it that yesterday the yarn has been dyed and today the textile has been produced from that yarn. That's how I have given that thing in the book, as well as the complete two procedure of the dyeing process with indigo and lac. Thank you so much for sharing the details. So from what you have mentioned, you have been doing this since the 90s, starting from 1995. But back then, you were also going to the school and doing it in your free time. So when was that moment or juncture in your life when you decided to fully immerse yourself in traditional dyeing? Thank you very much. From 1995 till 99, I was studying here in Bhutan only. So till that, 1995 till 1999, I took it as an interest. And then from 1999 till 2005, I was in India studying my graduation. I was doing my degree. So from there, during 1999 and 2005, from there I started to make it as a professional, so that thinking that our future generation can have a look that our elderly people have preserved our culture, dyeing culture. Thank you so much for sharing the details. So we know that you have been doing this work for all these years with full dedication and interest. So how do you think you can contribute to the preservation of dyeing culture in Bhutan, which is fast fading? Thank you very much. Firstly, to keep this dyeing art alive, Firstly, I have been doing research from the 90s and till date, I have been continuously doing this research. With the support from the University of Melbourne, soon, by end of this year or maybe by the beginning of the next year, my research papers and the articles will be published by the university. Those people who are interested to learn about this dyeing art, they can go through the university website and they can get the information from the internet. As well as I have published a book which I have already mentioned. In it, if someone has an interest, they can go through that book and they will know the procedure, how it has been done and how it's going to be happening, the entire process with the book. So, because I have given there the detailed procedure, how to get the color from one plant. So in that way, I think that we can preserve the culture of our country. Okay, thank you, sir. So, personally, I also went through the book, and it is interesting and fascinating at the same time to see all the details provided there, step by step. And I was just wondering, sir, were there any specific reasons that you decided to publish this book back in 2022 after two decades of working on it? Honestly, I started to think of publishing book after 2017 only, because in the year 2017, my mom, she got expired. So before 2017, she used to say that to publish a book or not to publish a book, to write down whatsoever she knows about the dyeing and whatsoever I know about the dyeing. But at that time, I didn't listen to her. So after 2017, when she expired, after that only I came to realize that the knowledge which she was having has all been gone away with her. So there's no other way to get back the knowledge as like she had. So in case if something happens to me, again, the knowledge which I'm having will go along with me. So because of that fear, then I published that book and the research paper I submitted to the University of Melbourne. That's really interesting to hear. I mean, to have a personal reason and to also bring out knowledge out to the world. That's really interesting, sir. So to move on, we're already aware about the importance of traditional dyeing and the art of traditional dyeing and the role that it plays in our tradition and our culture, sir. So what do you have to say about the sustainability of traditional dyeing and some of the measures that you have adopted to make it sustainable? As I have mentioned earlier, that sustainability means, so I just wanted to keep this art alive for the longer duration so that our future generation can have a look on the art of dyeing, as well as they can feel proud that the elderly people, they have preserved our culture, and then till date it had been preserving. So from there they can still continue the preservation of the dyeing art culture. So example, today when I go to the Melbourne University, I feel pretty much proud because the forefather, my father, have preserved this dyeing culture till date, and I'm continuously doing it. So I feel proud to represent my country in Australia by giving classes on this topic. So likewise, I want our next generation to feel proud that our parents have preserved this dyeing art culture so that they can continue the preservation process. Yes, sir. So apart from the research paper and the books that, the record that you keep, I'm curious about the raw materials that you use, because you worked with over 300 plants, and are there any specific plants that you have also adopted to planting around the house so that you could use it in the future? Those plants, we have equally growth of plants. I cannot say that the plant which grows in Trashigang doesn't grow in Thimphu. It's not like that. It grows, but with different, bit slightly different in their leaves, colors and all. But among all, the indigo plant, which is grown only in Mongar, Chaskar Pam. So now I'm trying to grow it over here in Thimphu. So I had been trying this for back for 10 years. So still, there is an improvement. There is a growth of the indigo plant here in Thimphu, but has to follow lots, many of procedure. The procedure itself takes lots of time to make that indigo plant to grow here in Thimphu. That's the plant I'm trying to grow here in Thimphu, and that's only the plant which doesn't grow everywhere in the country. It just grows in one particular area. So it sounds like it's going to be a lengthy process. Yes, yes, it is. So to carry on, can you tell us how we as an individual can play a part in traditional dyeing and support it? So from my point of view, I think that it's not that being a Bhutanese, we have to know that our culture, our traditional. It's not that the government is going to do, other people are they going to do. So if example, since I know and I had been doing this dyeing, so if I try to preserve this art, dyeing art for a longer duration, indirectly I'm trying to preserve our culture. So it depends upon the individual. So if the other people knows, are a bit expert in other field, they can try to preserve that art so that our country's culture has been preserved by someone else. It's not necessary that particular department or a government has to do it. It depends upon the individual. So in line with that, traditional dyeing art, the art of traditional dyeing has given you opportunity, and indeed it is also a reward for taking interest and hard work all these years. So you have been already teaching to international students in one of the universities in Australia, and now we have also heard that you received an invitation from one of the universities in the UK. So can you tell us more about it? Yes, so that also I have to thank University of Melbourne for giving me this platform to share the ideas with the students, faculties and all. So after coming back from Australia, I received an invitation from UK. It's a social organization for summer school camp where they have invited me for 14 days dyeing course on it. So maybe they have seen it through the university website or a Facebook page, and maybe they liked the procedure, how I'm trying to preserve the culture as well as in terms of business and all. So maybe I don't think about in terms of business, but maybe they thought about if they do it as for a business perspective, then it might have a good income, because organic these days, people tend to go for organic instead of synthetic and all. So maybe based on that thing, so they have invited me. Yes, so here, maybe here after 2-3 months, I might go to United Kingdom for the teaching. Yes, sir. So at this juncture, where most of the Bhutanese are opting to go out abroad for studies, and on the other hand, you have been invited from the universities abroad to teach to international students. So it must be a different experience going out there and talking about traditional dyeing and teaching them the art of traditional dyeing to international students. So can you share about your experience and any particular observations that you have made about international students or the interest in traditional dyeing? So out here in our country, maybe most of people, they doesn't know about the dyeing, but the students over there in Australia, they are pretty much interested in the dyeing, because maybe it's first time for some, and maybe it's some had been doing already from the beginning itself. So I don't know about it, but because of their interest and all, they just collect their leaves by their own, from their own garden, and get it to the university lab. So where we test it with different plants, with the different mordants and all. Yes, they have the interest and potential to keep this dyeing art as their hobby, as their interest and all. So we are aware that you have experimented with over 300 plants, and I believe that experiment with every different plant must have been different, the color you derive from each plant. But I'm just curious, was there any specific experiment that is really close to your heart, or the result of that experiment came out something out of your expectation? Is there something in particular that you would like to share, a specific experiment that is really close to your heart? The different plants have a different procedure of dyeing. Since 1995 till today, I had dealt with 300 plants, but amongst 300 plants, I found that indigo plant very interesting, because it just grows in eastern Bhutan. It doesn't grow out here in the western or in southern. Previously, I heard about that indigo gives blue and green color, but I didn't knew about it. For that, we have to take a fermentation process, so which I have given everything in the book. If you go through the book, you will find out the details over there. So indigo was the only the plant which I found it very interesting, and it consumed lots of time to get blue and green color. So likewise, it's preserved in Mongar, Chaskar Pam, why the people, they preserve that plant is that, so once in a year when they perform a ritual, they have to take a bunch of indigo leaves as a main ingredient in the altar room. And for that, few people have preserved that thing, and I heard about it that it gives blue and green. So later we have to take the fermentation process and all. So I took the fermentation process maybe 100, 200 times. Maybe I made a mistake in such a way that slight mistakes, if we make slight mistake during the fermentation process, the entire color we get will be different thing. Instead of blue, we'll get brown, pink, purple and all. So that's the plant which I'm much interested on it, and then at present I'm concentrating much on this indigo and lac plant. That's very interesting, sir. Not just the traditional dyeing aspect, but it is interesting to hear how it also has religious significance. So to move on, you have been working hard for all these years with full dedication and interest, and also keeping record of it so that your legacy can be passed on to the future. So how do you plan on following your passion and continue contributing to the arena of traditional dyeing in the history of Bhutan? So as mentioned earlier, I'm not doing it for a business purpose or to make income out of what I am doing. I'm just trying to preserve our country's culture, which had been preserving, doing by our forefathers. So I want to pass down to my legacy as well as to those who wants to learn about it, because we have lots of plants, fruits, nuts, shell, and here in our country only. It's not that we have to get it from other places. We pay, buy. We just need to go to forest, collect it, do it by ourselves. So that's how what I'm trying to keep this thing alive. Thank you so much, sir. It also gives us a hope that in the future, more people might take up this interest and want to contribute to the preservation of traditional dyeing. I also understand that there might be some people, our audience, who might be interested in this, or some of the youths in the future might want to take up this field, or they might take it as a hobby. So, do you have any message for aspiring youths willing to take up traditional dyeing and to our audience as a whole? Thank you very much. So I would like to suggest that if particular people, a person or a guy, have an interest on this art of dyeing, so I would like to suggest keep continue doing the working on the hobby, and in case if you face any problem with the segregation of the yarns, the finding of plants and all, so do contact me. I'll be happily helping whatsoever I know it. Lals, thank you so much, sir. It has been a pleasure to engage in this conversation, not only hear about traditional dyeing, but also the background story that, you know, ultimately shaped the person you are today and the reason why you wanted to continue this and take up this interest as a lifelong hobby. So I wish you all the best, and we hope to see more research papers in the future. We wrap ourselves in clothes woven with intricate patterns, but we often forget from where the dye comes. So today, it has been a pleasure to engage in this meaningful conversation and know more about traditional dyeing. Thank you and Tashi Delek. Have a look that our elderly people have preserved our cultural dyeing culture. The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for six cabin attendants. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administration Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with relevant documents within 2nd of October 2024 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please see Druk Air website www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service announces the date and time for conducting language and proficiency test for the post of five radio producers or anchors, English. The language and proficiency test will be conducted from 8th till 10th of October 2024 in phase wise at the BBS head office, Chubachu, Thimphu. All shortlisted candidates are asked to report for the test as per the schedule. Please find below the schedule for candidate reporting. 8th October, serial number 1 to 25, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 26 to 50, 2 p.m. to 5 p.m. 9th October, serial numbers 51 to 75, 9 a.m. to 1 p.m. Serial numbers 76 to 100, 2 p.m. to 5 p.m. 10th October, serial numbers 101 to 114, 9 a.m. to 1 p.m. Please refer the list of shortlisted candidates, serial numbers, and reporting time on our website, www.bbs.bt. For inquiries, contact the HR section at 322-600 during office hours. BPC has successfully completed the construction of 66 kilovolt double circuit transmission line and 66 kilovolt GIS at Nobogang Industrial Park, Samtse. The test charging of the 66 kilovolt system is scheduled with effect from 21st to 22nd September 2024. The general public in the vicinity are requested to take necessary precautions and avoid any activities near the transmission line during this period. BPC solicits your cooperation and inconvenience caused is highly regretted. The Dzongkhag administration in Punakha invites bids from eligible bidders for the design, supply, erection, installation and construction of 2.0 MLD water treatment plant with lab and staff quarter at Lobesa, including O&M. A complete set of bidding documents can be purchased from procurement office till 7th of October 2024 during office hours. The pre-bid meeting shall be conducted on 25th of September 2024 at Dzongkhag Tshogdu Hall from 9 a.m. to 5 p.m. and the bids shall be opened on 7th of October 2024 at 2:30 p.m. For the well-being of all sentient beings and to ensure everlasting peace and prosperity in the country, as well as for the long life of His Majesty and the royal family, the annual Kurim such as Chungwa Chide, Mikha Dado, Tensum, Tenzur, Parkha, Mewai Gumik, Durmik, Gyodi, Tsendi, Duide, Lude, Mende, Tsomen Gude, Namgo and Sago will be conducted from September 25th, 2024 to October 1st, 2024, corresponding to the 23rd to the 29th day of the 8th month of the Bhutanese calendar at Gongfu Kipling School of Astrology in Trashiyangtse. The 7-day grand Kurim will be presided over by the Lamneten of Trashigang Dzongkhag along with over 70 monks. For more details, please call 17626336 or 17432473. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing informs the general public and the road users along the Pasakha Manetar Primary National Highway that effective from September 17th, 2024, the Bailey Bridge at Singgechu, located 1.65 kilometers from Pasakha, is fully closed to all heavy vehicles, whether loaded or empty. This decision has been made due to the further deterioration of the bridge's condition after its closure to loaded heavy vehicles in the first week of September 2024 following structural damage. The department requests all road users to avoid driving heavy vehicles over the bridge for your safety and the safety of others. Please use the Thimphu-Phuentsholing Highway as an alternate route. In the meantime, the department is exploring alternative solutions to allow all types of vehicles to pass through Singgechu at Pasakha. All are requested to cooperate in this matter. Please note that the authorities will not be responsible for any consequences resulting from non-compliance. The Department of Surface Transport Regional Office in Phuentsholing notifies that the improvement works such as widening, pavement and permanent works on Samtse Norbugang are awarded to the contractors. Therefore, all commuters are requested to note the road closure and opening timetable below and to plan their travel accordingly. The National Assembly of Bhutan announces that the second session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from second week of November 2024. In this regard, any agendum to be discussed in this session must reach to the office of the National Assembly Secretariat within 16th of October 2024. The takin is the national animal of Bhutan. Takins graze in subalpine forest and meadows of Bhutan, which is 3,700 meters above sea level. Takins continue to befuddle taxonomists, which cannot quite relate it to another animal. Its plump and bovine-like body is covered with dense long yellow and brownish hair. Taxonomists have now put into a class by itself. It is called Budorcas taxicolor. In the 15th century, Saint Drukpa Kinley, the divine madman, displayed his magical powers. The saint demanded to be served with a whole cow and a goat for lunch. He devoured these with relish. He took the goat's head and stuck it onto the bones of the cow and snapped his fingers. A strange beast arose and ran up to the meadows to graze. This animal came to be known as Dong Gyemtsi and was later selected as the national animal of Bhutan based on its uniqueness and its strong association with the religious history and myth. The takin is classified as vulnerable in Bhutan and can live up to 12 to 15 years. Today, my dog made me happy. When I woke up early in the morning, my dog was by my side. He was trying to wake me up, so that made me happy. My butter chicken made me happy since after a long time it turned to the best and it was so yummy. The customer was so happy that it makes me happy. So in the morning, my wife cooked aludam and puri breakfast for me. So that's my favorite dish. She also made me a cup of coffee. So that made me really happy. My cat is very playful, and every morning I play with her. That's make me happy. Recently, I have composed my own songs, and it is released yesterday la. And I've gone in my social media, and I saw many viewers and likes and shares in my social account la. And that makes me really happy today la. གྱི་མི་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་དེ་སྦེ་བཏུལ་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་བཏུལ་བའི་སྐབས་ལུ་རྩ་གསུམ་ལྷ་དང་བླ་མ་འདི་ཚུ་ལུ་སྐྱབས་གནས་ཞུ། དེ་ལས་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་འདི་ཚུ་ལུ་རྒྱབ་དང་དཔུང་འཚོལ། དེ་ལས་བཀའ་སྲུང་དམ་ཅན་རྒྱ་མཚོ་འདི་ཚུ་དམག་ལུ་བསྐུལ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིན་ན་སྦེ་མདོར་བསྡུ་བ་ཅིན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་དང་བཅས་པའི་གི་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་ཧོར་གྱི་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་ལས་གཙོས་པའི་གི་བར་དུ་ཤན་པ་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དམ་ལུ་བཏགས་ཅི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་གི་སྐབས་ལུ་ང་འཕྲལ་འཕྲལ་སྐབས་ང་ར་བླ་མའི་གི་ཆས་སྦེ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་བཞུགས་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། འཕྲལ་འཕྲལ་སྐབས་འཛོམས་པ་གི་ཆས་སྦེ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་སྡོད་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། འཕྲལ་འཕྲལ་སྐབས་ཨ་ནི་སྦེ་སྒརཔ་སྦེ་ཚོང་རྐྱབ་མི་ལྟདམོ་སྟོན་མི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སྤྲུལ་སྡོད་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། ད་མདོར་བསྡུ་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ཧོར་གྱི་ས་ཆ་འདི་ནང་ལུ་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་ལ་སོགས་པའི་གི་བར་དུ་ཤན་པ་ཏེ་ཧོར་གྱི་འདྲེ་དང་བདུད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དམ་ལ་བཏགས་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་སྤྲུལ་པ་མ་ཧེ་ཅིག་སྟོན་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། ད་དེ་ལས་ཏེ་མཇུག་མཇུག་ར་ཏེ་མགར་གྱི་ལྕགས་ཁང་རིང་མོ་གི་ནང་ན་ལུ་མགར་གྱི་ཐང་ངེ་ཟེར་མི་འདི་གི་སྤྲུལ་པ་སྟོན་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་མགར་ཆོས་དར་རྒྱལ་པོ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྡོད་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་ཞིན་ན་སྦེ་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཧོར་ཕྱི་པ་ནང་པ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་བདུད་ཀྱི་རིགས་སུ་གཏོགས་པ་ཆ་ཁྱབ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་དམ་ལུ་བཏགས་ཅི་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་འདི་དམ་ལུ་བཏགས། ཁོ་རའི་གི་བུ་ཨ་རྒས་རྩེ་རྒྱལ་འདི་ཐལ་བར་བརླག། དེ་ར་མ་ཚད་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཐལ་སོ་ལོང་ལོ་དང་བྱང་ཁོག་རོང་རོང་དེ་ལས་ཏེ་དུག་སོ་ལོང་ལོ་ར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཟོ་བཏང་ཡི་ཟེར། ད་ཧོར་ཡར་རྩེ་སྒར་ཆེན་གུར་དཀར་རྒྱལ་པོའི་གི་ཕོ་བྲང་འདི་ཕྱི་མ་གི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་ཅི་ཟེར་སླབ་མས་ལགས། ཨིན་རུང་ར་ཏེ་ནག་པོ་བདུད་ཀྱི་ཕོ་བྲང་སྦེ་མེན་པར་ཆོས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་སྦེ་ལྷ་ཁང་སྦེ་བཟོ་ཡི་ཟེར། ད་དེ་ལས་ཏེ་དཀར་པོའི་ཆོས་ལྡན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་སྦེ་བཟོ། བདུད་ཀྱི་འདི་ཚུ་ལྷག་འཇུག་མེད་པར་སྦེ་ད་སངས་རྒྱས་སྟོང་གི་དགོངས་པ་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྲུབ་སོ་ཅི་ཟེར། ཨིན་རུང་ར་ཟེར་མས། བསམ་པའི་གི་དོན་མ་འགྲུབ་ཅི། ཏེ་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་བློ་ཁ་མ་རྫོགསཔ་ཅིག་བསམ་པ་མ་རྫོགསཔ་ཅིག་མཐའ་ཐུག་གི་ལཱ་ཅིག་ག་ཅི་བྱུང་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་སྤྱི་དཔོན་ཁྱོད་ར་གི་མ་ཡི་ལུང་བསྟན་ནང་ལུ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་གཞན་དེ་བཞིན་ཏེ་མགར་གྱི་ལྕགས་ཁང་རིང་མོ་ནང་ལུ་ཏེ་མགར་བཟའ་ཆོས་སྒྲོན་འདི་ལས་ཏེ་ངེ་གི་ཏེ་གདུང་སྲས་ཅིག་ཏེ་བལྟམས་ཅི་ཟེར། མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་བསྟན་པ་དང་སེམས་ཅན་ལུ་ཕན་ཐོགས། ལྷག་པར་དུ་བོད་ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ངེ་གི་གདུང་རྒྱུད་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་མ་ཡི་ལུང་བསྟན་ནང་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྐུ་བལྟམས་ཅི་ཟེར་མས། ཨིན་རུང་ར་གཅིག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སེམས་